Tuzaan May ni 26 May ni 26 2024 Sunday zan ah hi bantuk ZBC Zophei Baptist Church i Khrihfabu nan biakinn pi ah thawngṭha tete khannak caan ṭha nan kan on piakmi ah Bawipa min ka thangṭhat nan cungah Bawipa sunparnak tlung ko seh. Tutan cu America kan ratmi kha can tawi te lawng kan ngah caah kan kalnak hmunhma tete zong kha a vun ai tet deuh caah khan nan sinah tu hi zan hnih le chun khat lawng kan hman tikah khan hi kai a ṭialmi hi tutan ah Bawipa nih a ka pekmi Rangoon in ka rak i thawh cangka in tutan America rampi ah Bawipa nih hihi a ka hmuhter caah hihi America ummi hna sinah tati ka khan lai tiah ka ti ka rak ra i ka khan. Ka khan tikah tu hi state pahlei kan phan i Kawl holh he Lai holh he kan khan. ကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခေါက်ဒီ USA ကိုလာတဲ့ခါမှာကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကိုရောကဒီအရာကိုနော်မြန်မာလိုကတော့ပုံဖော်တယ်လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ပုံဖော်တဲ့အရာကိုကျမ်းစာအားလုံးကိုပုံဖော်ခွင့်ရတဲ့အရာကိုတသက်ခံမယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းလာတယ်အမေရိကန်နိုင်ငံရောက်လာတဲ့အခါမှာအခုပြည်နယ်14ခုရောက်ခွင့်ရတယ်အဲ့ဒီပြည်နယ်14ခုထဲမှာအခုတသက်ခံလာတဲ့အခါမှာအံ့ဩဖွယ်ရာနော်ကျွန်တော်တို့တွေ့ရှိချက်တွေရလာတယ်ဒါမဲ့ဒီညလို့ခု ZBC လို့ခေါ်တဲ့ Zophei Baptist Church လို့အခွင့်အခါမျိုးကတော့ကျွန်တော်တို့မကြုံခဲ့ရဘူးဒီလိုမျိုးကွင်းကျယ်ကြီးနဲ့ပြတ်တက်ခွင့်မရဘူးကျွန်တော်တို့ TV ကလေးတွေနဲ့ပြတယ်တင်မုန်းကလေးတွေနဲ့ဆွဲပြတယ်အခုဒီညကျတော့ကွင်းကျယ်ကြီးနဲ့ပြတ်ခွင့်ရတယ် Cuticun state pahleili kan phan i tatting khan tikah Kawl holh in kan halmi zong um, Lai holh kan chimmi zong um nain nanmah nan Khrihfabu kan rat bantuk hin a kaupi in hitihin tete khannak Bawipa nih a kan on lo i TV tein kan khannak te zong um, cun calung tein kan ṭialnak te zong um i cuka hmun ah kan hmuhmi cu Laitlang lei i kan va kal tawn lio i ka tonmi vialte USA ah tu hi kan ton ṭhan hnik. Kha kan ton ṭhan hnikmi kha Bawipa nih lam on ti lo caah a thlen hnik. Khakha Mirang holh in cun paradigm shift ti si. Paradigm shift cu thongkhat zakua sawmkua le kum nga khan Rangoon ah tete khan i Rangoon in Laitlang lei tete khan tikah Laimi kan pa le thawngṭha chimmi tampi nih Siavan uk paradigm shift na timi kan duh tuk lawmmam e tiah an ti aw kei zong ka duh tuk ve caah tete khan mi si e ka ti kan pa le tampi nih paradigm shift na timi hi kan duh tuk nain kan pemh kho lo e tiah an ti a si kei zong ka pemh ve lo e ka ti hna ka duh a fak tuk nain ka pemh ve lo ကျွန်တော်အခုလိုနော်အမေရိကရောက်လာတဲ့အခါမှာချင်းတောင်မှာချင်းပြည်နယ်မှာကျွန်တော်တို့အတင်းသူတင်းသားများနဲ့ကိုင်းကနပေါင်းစုံရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ခဲ့တဲ့အခက်ခဲများအားလုံးကိုအခုအမေရိကန်နိုင်ငံမှာစတင်ကြုံတွေ့လာမယ့်အချိန်ရှိဖြစ်တယ်။အဲ့လိုစတင်ကြုံတွေ့လာတဲ့အခါမှာကိုရောရှင်ဘုရားသခင်ကအမေရိကန်နိုင်ငံမှာကျွန်တော်ကြုံတွေ့တဲ့အရာတွေကိုချင်းပြည်နယ်မှာကြုံတွေ့တယ်လို့မျိုးပင်ပန်းနွမ်းနယ်ခက်ခဲပြင်းထန်စွာနဲ့မကြုံတွေ့တော့ဘဲနဲ့တကမ္ဘာလုံးသို့ပြန်လည်သက်သေခံနိုင်အောင်အခုလိုပုံဖော်ခြင်းကိုပြတယ်လို့ကျွန်တော်မြင်လာပါတယ်။အဲ့တော့ဒီဟာကဘာလဲဆိုတော့ကျမ်းစာအုပ်တအုပ်လုံးကိုပုံဖော်ပလိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ပင်ပန်းလွန်းသောညှင်းခုန်ခြင်းများအားလုံးဟာနော်အခုတော့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တကူကြောင့်လွယ်လွန်းသောကောင်းကြီးနဲ့ကျွန်တော်တို့စခုခွင့်ရတယ်ဒီနေ့ခုနလေးပဲကျွန်တော်ဒီကိုထွက်လာခါနေမှာတငယ်ချင်းတယောက်ကကျွန်တော်ကိုနော်စာပို့တယ်ပေါ့ Atu nai te khan biakinn ka rak thawh hlan tein ka hawipa nih ca rak ka kuat i Elon Musk a chimmi hi zoh tuah law tiah ka ti. Elaw ti ka vun zoh cu Elon Musk nih khan nizan ti ni ah khan zeidah ti vawlei cung ah um bal lomi tu ka tuah i ti dollar 5 billion investment ka tuah i hika i atu i ka tuahmi hi a awngmi cu ti a lutmi cu ti nikhat ah dollar thong ah sarih na ngah lengmang lai i thla thum ah million ah nan phan lai ti. Kei cu ka tuah ngam rih lo sinain hmailei cu a zulh ka zulh ve kho men mu. Ka chim hnawhchanmi cu paradigm shift timi minung hi hmuhning aa thleng i hmuhning aa thlenmi nih khan hlan lio ah nun chung an rak tuah i an rak ngah kho lomi kha nazi pakhat pahnih an ngah lengmang. Kan pale chan lio ah cun thingthang don ding ah khin sia panga zuat khi an nun chung an zuat. Nun chung an zuat. Atu kanmah chan ahcun sia panga kha thlakhat lakhan kan cawk. Atu cu America i kan fale pawl cu nazi pathum ah sia panga an cawk cang. Sia panga an cawk cang. I kan pale pawl an nun chung sia panga an zuat i ṭhingṭhang an dawn i an lam i kan nun chung ah ṭhingṭhang kan dawn khawh ka thi zong a poi ti lo an rak timi kha atu kan fale mino nih cun nazi pathum ah an ngah cang i sia panga kha nazi pathum ngah annih cu foi tuk an ngah ve caah khan nun chung ngah mi foi tuk an ngah ve cang caah khan nazi pathum ah sia panga man an ngah tikah bing einak an hman men a foinak an hman men chikkhat te nomnak an hman dih ṭhan. Hi thil hi ti form te kan ti pongsan lenglei in thil foi te kan ngahmi hi a ngahmi pa nih khan a foi tuk a ngah caah a hman ṭhan tikah foi tuk a hman ṭhan khawh ve. Asinain vancung pennak hi cu foi te ngah ti um bak lo. A um bak lo. Vancung pennak cu foi te ngah ti um bak lo. Curuangah hi pungphaw ding ah hin Bible ca hram thong dong tiang khi voi zakhat hong rel hau. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့တိုင်းပြည်လူမျိုးများရဲ့တိုးတက်ပြောင်းလဲမှုကိုကြည့်တဲ့အခါမှာအပြင်ပိုင်းဆိုင်ရာတိုးတက်ပြောင်းလဲမှုကမြန်ဆန်တလောက်ပျက်စီးလွယ်တယ်ပျက်စီးလွယ်တယ်အတွင်းပိုင်းဆိုင်ရာတိုးတက်မှုကြတော့နှီးကွေးတလောက်ခိုင်ခန့်ခြင်းရှိတယ်ခိုင်ခန့်မှုရှိတယ်ဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်မှာကျွန်တော်တို့ကအခုဟိုတုန်းကမိဘဘိုးဘွားတွေခေတ်တုန်းကပွဲတစ်ခါလုပ်ဖို့အတွက်နှစ်နဲ့ချီပြီးတော့စုဆောင်းပြီးမှသူတို့4 50နှစ်15နှစ်စုဆောင်းထားတဲ့အရာနဲ့ပွဲကြီးပွဲကောင်းတစ်ခါလုပ်ပြီးတော့အဲ့တော့သူနာမည်တွေပါမှဲ့ပြီးတော့ခွန်ကျွဲအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်သူတို့ကပါလေကျေပြန့်စွာဧည့်သည်တွေကိုဖိတ်ပြီးတော့ပွဲလုပ်တယ်အဲ့ဒါလုပ်ပြီးရင်သူတို့ကပြောလဲငါတေရရှင်ရကျိုးနေပြီတဲ့တေရင်ပျော်ပြီတဲ့အဲ့ဒီပွဲလုံနိုင်ဖို့အတွက်ကျွဲနွားနောက်နနောက်ငါးကောင်ကနေ15ကောင်လောက်တက်မယ်ပေါ့အဲ့ဒါတစ်သက်လုံးနဲ့အတွက်သူတို့ကျေနပ်သွားတယ်ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ခေတ်ရောက်လာတဲ့ခါမှာနော်အခုလူငယ်တွေခေတ်လောက်လာကမှအမေရိကရောက်လာတဲ့ခါမှာနနောက်15ကောင်ကိုတစ်လလစာနဲ့ရနိုင်တယ်ရနိုင်တယ်အခုကျတော့လူငယ်တွေကျတော့နနောက်15ကောင်လစာကိုနိုင်3နိုင်မှရနိုင်တယ်ဆိုတော့အမြင်ပြောင်းလာလေလေတကူများလေလေအမြင်ပြောင်းလာလေလေတကူများလေလေထိုနည်း၎င်းပဲဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်လည်းအမြင်ပြောင်းလေလေတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တကူကိုသုံးခွင့်ရလေလေအမြင်ပြောင်းလေလေတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တကူကိုသုံးခွင့်ရလေလေ kan hmuh ning kan thlen deuh Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmanmi kha hmual a ngei deuh. Hmuh ning thlen deuh Thiang Thlarau ṭhawnnak kan neihmi kha hmual a ngei deuh. Iဒီမနေ့ဒီနေ့လေးမှာပဲကျွန်တော်တို့တကယ်ကျွန်တော်ပို့ရပါလဲဆို Elon Musk ကမနေ့တနေ့ကပြောတယ်တဲ့ကျွန်တော်နှစ်နော်စီမံကိန်းတစ်ခုလုပ်ပြီးတော့ IT တစ်ခုရသွားတယ်တဲ့အဲ့ဒါသူဒေါ်လာ6 5 billion သူ့ရဲ့ဒေါ်လာတန်9000ရင်းပြီးတော့ခုရသွားတာဖြစ်တယ်တဲ့အခုအဲ့ဒီဟာကိုသူတို့နော်လာပြီးတော့ဝင်မယ်ဆိုရင်တဲ့တရက်တရက်မှာဒေါ်လာ9900ရမယ်ဆိုပြီးတော့မနေ့တနေ့ကကြေညာတယ်တဲ့နော်ကြေညာလဲပြီးတော့သူကဘသူတွေကိုအရင်ဆုံးဦးစားကနေဒါနိုင်ငံသားတွေဦးစားပေးတယ်တဲ့နော်ပြီးလဲပြောခုအမေရိကန်နိုင်ငံရဲ့ဘန်ဒီကတအားလန့်ဖြန့်သွားပြီးတော့အစိုးရတွေလန့်ဖြန့်တော့သူ့ကိုအဲ့ဒါကိုချက်ချင်းမကြေညာပါနဲ့လို့တို့တောင်းပန်တဲ့ခါမှာကြေညာပြီးသွားပြီလို့ပြောတယ်ဆိုတော့ပြောတဲ့လူကပဲလိန်တလားမသိဘူးကျွန်တော်ကတော့အဲ့မှာတော့ Anderson Cooper လည်းတွေ့တယ်နော် CNN ရဲ့ Anderson Cooper ကိုယ်တိုင်ကလည်းအဲ့ဒါကိုဆွေးနွေးတယ် CNN အထိဆွေးနွေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကောလာဟာလာတော့နည်းနည်းမဟုတ်နိုင်တော့ဘူးပေါ့ဆိုလိုတာကဘာလဲဆိုတော့အမြင်ပြောင်းလေလေဝင်ငွေများလေလေအမြင်ပြောင်းလေလေဝင်ငွေများလေလေအမြင်ပြောင်းလေလေလွှမ်းမိုးမှုကြီးလေလေပေါ့အဲ့ဒါလိုပဲဖျားသခင်နိုင်ငံတော်လေတဲ့မြင်နိုင်လေလေတန်ရှင်တော်တော်တကူကိုသုံးခွင့်ရလေလေကျေပြတ်မှုကိုခံစားလေလေအဲ့လိုဖြစ်တယ်တဲ့ဆိုတော့ဒီညတော့ကျွန်တော်တို့အချိန်လည်းအများကြီးမရတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ခုတတိခံမယ်အကယ်၍မေခွန်မေးချင်တဲ့လူရှင်လဲအမေရိကန်နိုင်ငံမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အာမနာပဲနဲ့လက်ထောင်ပေးပါလက်ထောင်ပြီးတော့မေးလို့ရပါတယ်လို့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကနော်ချင်းတောင်မှာလို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလို့မေခွန်မမေးရဆိုတာမျိုးကန့်သက်ခြင်းမျိုးလုပ်မဲ့အစားလွတ်လပ်စွာနော်တကယ်လိုက်နာလို့တော့တကယ်ဝန်ခံလို့တော့တကယ်စိတ်ဝင်စားတော့သူများအတွက်မြေခွန်လဲမြေခွန်ပြပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီနေ့မှာတော့နော်လာတော့အခုနလာတော့ပြိတ္တထဲမှာမမလူနော်မမစကားပဲနားလေတဲ့ပြိတ္တပါတဲ့အတွက်တဲ့ဗမာလိုထည့်ပြီးပါလို့ပြောတယ်တဲ့ဆိုတော့နှစ်ဖြန် တနင်္လာနေ့ကစပြီးတော့ ကြာသပတေးနေ့ထိ ဗမာလိုသုံးမယ်၊ အင်္ဂလိပ်လို ဘာသာပြန်မယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့တော့ ဟားခါးလိုနဲ့ ဗမာလို သုံးခွင့်ရမှာပေါ့နော်။ အဲ့ဒီမှာ အခုည အခုလိုနော် ZBC ရဲ့ကျေးဇူးကြောင့် online ကနေကြည့်တယ်လို့ တအားများတယ်။ သူတို့ကလည်း ဗမာလိုပတ်ထည့်ပေးပါလားလို့ သူတို့ပြောတယ်ဆိုတော့ ဒီညတော့ တေးဥဆရာကြီးရဲ့ခွင့်ပြုချက်နဲ့ သူတို့ကကန်လှမ်းတဲ့အတွက် ဗမာလိုထည့်တာဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီညမှာ ကျွန်တော် ဒီညမှာ ခုပြတဲ့အခါမှာ အတူဇာနာဟေက ထောက်တကဟန် kan chim lengmang mi si ko nain a hmunhma kan thleidan lo caah aa cawhmi tampi um. Thawngṭha chimmi vialte nih hi an chim dih ko. Evangeli evangelist vialte an chim ko, pastor zong nih kan chim ko nain, kan chim yakin kan hman lengmang ko nain a hmunhma kha ramri te hna ummi kha kan rak theih lo caah, kha ramri theih lo in kan cawh caah, atu lio ah online chan ahcun media nih ramri ngei ti lo. Atu i kan kum ko nain kan khuapa rak ngai ve. Ka khuaruahhar. Zahan ah kan khuapa nih ka rak ngai ve ti. Khua na um ti, hriangpi ah ka um ti, ah na ka hlen ai ka ti. Hriangpi ma ze na rel lo, online pe nei ve cu ti. Oh, ramri um ti lo cu ta. America thawngtha ka chimi hriangpi a phan kho. Media zong ramri um ti lo. Kingdom of God, Pathian pennak zong hi ramri um ti lo. Cun cun kan nih kha ramri um ti lomi ca khan hi a thilri an thleidan khawh si ahcun hmual a ngei tuk cang. ကျွန်တော်တို့ဒီဟာ အခုကျွန်တော်တို့ကြည့်တဲ့အခါမှာ တရားဟောတဲ့လူတိုင်းက ဟောနေခဲ့တော့လေ ကျွန်တော်တို့က ပုံမဖော်နိုင်ခဲ့ဘူး။ ပုံမဖော်နိုင်ခဲ့တဲ့အကြောင်းရင်းကဘာလဲဆိုတော့ အစဆုံးကို အချိန်ပေါင်းများစွာမဖတ်ဘဲနဲ့ ကြိုက်တာနေ ကြိုက်တဲ့နေရာလေးကိုရွေးပြီးတော့ အပိုက်ငယ်လေး အပိုက်ငယ်လေးနဲ့ မိမိရဲ့အလိုဆန္ဒပြည့်ဝအောင်ဟောလိုက်တဲ့ခါမှာ မိမိကအလိုဆန္ဒတအားပြည့်တော်လဲ မိမိဘေးနားလူတယောက်ကိုတော့ ကမ်းလှမ်းလို့မရဘူး၊ ပေးကမ်းလို့မရဘူး။ နေနေထောင်တာ kan duhnak zawn te kan rel i samangan pahra hme pahlei hnih te na kan rel i kan lung a tling tuk i kan diriam tuk nain kan pongpa kha diriam kho ti lo. Sinon de kanmah kan ton lio te i kan tonmi cu a mak tuk na a tong ve lomi pa nih khuaruahhar cang, khuaruahhar cang. Curuangah Bible ca hi cang khat te nih minung nun a thlen ko kan ti nain a zate relmi cu nun thlennak a si ti lo, pennak chungah hmual a ngei tukmi Bawipa pepnak tu kha rak si. ကျွန်တော်တို့ကျမ်းပိုဒ်တစ်ပိုဒ်လေးတော့ တူထီပြီးတော့ အံ့ဩဖွယ်ရာ ပြောင်းလဲကြတယ်ဆိုတာ မှန်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ မိမိက တူထီနေတဲ့အချိန်မှာ မိမိကြုံတွေ့သောအရာရဲ့ ပြင်းထန်လွန်းသော ကောင်းကြီးကို ခံစားခဲ့တဲ့အရာကို သူတစ်ပါးကို ဝေငှတဲ့အခါမှာ သူမဖတ်တဲ့ကျမ်းပိုဒ်ဖြစ်တဲ့အတွက် မတူထီနိုင်တော့ဘူး။ အဲ့တော့ ကျမ်းစာအစဆုံးဖတ်တဲ့လူတွေရဲ့ ထူးခြားချက်ကို ကျွန်တော်တို့ ပြန်ပြီးတော့ ဒီနေ့ သက်သေခံချင်ပါတယ်။ Bible ta a hram thong tong tiang a relmi hna, cun Thiang Thlarau ṭhawnnak a tongmi hna i an tonmi thil i khuaruahhar simi kha atu ah ka vun chim chih duh. I atu hika hin Adam tiah kan ti lengmang ko i Adam hnu ah khan Abraham kan ti lengmang ko i Abraham hnu ah khan Jesuh Khrih kan ti lengmang i kei zong ka hmet tein 1972 ah hrinṭhan ka rak co i a pathum te ka theih manh hrinṭhan ka co cang kan. Hrinṭhannak ka si 1972 hrinṭhannak ka si cang. Adam zong ka theih manh, Abraham zong ka theih manh, cu hnu ah Jesuh Khrih zong ka theih manh. Cu hnu ah Jesuh Khrih ka hrinṭhannak ka co caah Pathian hi ka pa tin ka au manh ko. Hrinṭhannak ka co caah ka pa, ka pa tiah ka au colh i ka chunglei cu a thlen taktak, a thlen taktak. Vawlei ka pa i a ka pek kho lomi vialte kha vancung ka pa a ka pek lai timi kha ka zumh colh ko, ka zumh colh ko. Cutluk in a ṭhawngmi kha ka ton ve, ka ton ve. Asinain midang ka chim tikah ahohmanh an zum ti lo. Zeiruang an zum ti ka tonmi an ton ve lo tikah khan kan tonmi a tong ve lomi va chim kha vawlei cungah a har bikmi thil ah ka rak ruahmi si. Hi ka tonmi hi ka chim na lai ka zum lai lo si ko timi ka ruah ah khin ka chim duh ti hna lo. Kha kha vancung pennak kha keimah sinah a thup cang, a thup cang. Cu bantukin ka hmun an Bible carelmi hna i an kal ning a vun zoh tikah Adam le Abraham le Jesuh Khrih hi kei kha 1972 ah hrinṭhannak ka co. ကျွန်တော်က1972ခုနှစ်မှာ born again နော် ဒုတိယတစ်ဖန်မွေးဖွားခြင်းရရှိတယ်။ဘုရားသခင်သားသမီးအဖြစ်ခံယူခွင့်ရတယ်။ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့နော်မိဘ ကျွန်တော်ရဲ့အတိုင်းဝိုင်း ကျွန်တော်ရဲ့အသင်းတော် ကျွန်တော်ရဲ့နော်ပျိုးထောင်သူများကကျမ်းစာဖတ်တာကို သူတို့ကသူတို့ကိုယ်တိုင်မဖတ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာအုပ်မပိုင်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်ကကျမ်းစာအုပ်မဖတ်ဘဲနဲ့1982ခုနှစ်1992နှစ်ထိနှစ်ပေါင်း20အနှစ်20ကျမ်းစာမဖတ်ဘဲနဲ့ born again ခရစ်ယာန်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ 32 hrin ṭhannak ka co ve i kan Khrihfabu, kan khua, kan pastor, kan pa le kan u le a kan zohkhenh a kan cawmtu pastor nih khan Bible ca rel ding kan rak ngei lo i Bible ca zong kan rak rel lo i Mirang Bible zong kha kan rak ti khawh lo caah Bible ca rel lo in 1992 tiang kum 20 Bible ca rel lomi Khrihfa ka rak i cang. Pathian fa cu ka si ko. Cucu Khrihfa ka cami cu harnak ka ton tikah cun hmual a ngei tuk. Harnak ka ton lo poah cun hmual a ngei lo. Cu tikah zarhkhat ah nazi pakhat harnak ka ton lai i pakhat te harnak ton lo cu Khrihfa ka simi hmual a ngei tuk. Cun zarhkhat ah niruk harnak ka ton lo cun a hmual ngei lo pakhat hmam ti lo. Harnak ka ton lo poah Jesuh hi ka thlau a um lo. Harnak ka ton poah ka auh colh. Curuangah Khrihfa hi cu harnak ton tikah hman dingmi ah ka rak ruah. Harnak ton caan ah hman dingmi thlacam te na le Jesuh auh te na i harnak ton tikah hman dingmi te ka rak ruah i harnak ka ton hlan lo cu zeihmanh ka rel lo. Khating khan kum 20 ka rak kal. ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝမှာ1982ခုနှစ်ကနေပြီးတော့ဘုရားခင်သားသမီးဖြစ်ခွင့်ရပြီးတော့ကျမ်းစာမဖတ်ဘူးကျမ်းစာကိုလည်းနားမလည်ဘူးဒါပေမဲ့တည်ရင်ကောင်းကင်ရောက်မှဆိုအတီးကောင်းကောင်းသိထားတယ်အဲ့လိုနဲ့နှစ်20ဖြတ်တန်းလာတဲ့အခါမှာ1992ထိရောက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကသခင်ခရစ်တော်ဒုက္ခရောက်တဲ့အချိန်မှာအကူအညီတောင်းဖို့ဆိုတဲ့အဆင့်လောက်ပဲသိပြီးတော့ဒုက္ခမရောက်ရင်ခရစ်တော်ရှိမှန်းတော့မသိတဲ့အထိကျွန်တော်ကပေါ့ဆတဲ့နေရာရောက်တယ်နောက်ပိုင်းသဘောပေါက်လာတာခရစ်ယာန်ဆိုတာဒုက္ခရောက်တိုင်းခရစ်တော်ဆိုတာဒုက္ခရောက်တိုင်းအကူအညီတောင်းရမယ်ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်နေပဲသိပြီးတော့ဒုက္ခမရောက်ရင်အကူအညီတောင်းဆရာမလိုဘူးဆိုပြီးတော့မြင်လာခဲ့တယ်အခု1992နှစ်နောက်ပိုင်းမှာ1992 hnu ahcun Bible ca ka vun rel tikah cun ka nunnak vialte a cawi khotu ka sining vialte a cawi khotu ka hmuhning vialte thleng khotu ka pum vialte damnak pe khotu a ka zeizong te i a thleng khotu timi ka vun theih khan cun ka caan second pakhat ka siang ti lo siang ti lo ကျွန်တော်အခု1992ကကျမ်းစာစဖတ်ခွင့်ရတယ်ကျမ်းစာစဖတ်ပြီးတော့နိုင်ငံတော်သဘောစပေါက်လာတဲ့ခါမှာတော့သခင်ခရစ်တော်ဟာဒုက္ခရောက်တဲ့အချိန်မှာကူညီတောင်းမယ်ဘုရားသခင်ခရစ်တော်လို့မြင်ခဲ့တဲ့အမြင်ကပြောင်းလဲသွားပြီးတော့သခင်ခရစ်တော်ဟာကျွန်တော်ရဲ့အမြင်အားလုံးပြောင်းလဲစေနိုင်သူကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားခံစားချက်အလုံးပြောင်းလဲစေနိုင်သူကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်အားလုံးပြောင်းလဲစေနိုင်သူကျွန်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်ကိုအားလုံးပြောင်းလဲစေနိုင်သူကျွန်တော်ရဲ့အဖြစ်ဟောင်းအားလုံးကိုတုံညနဲ့ရှင်ဘရင်ထိချီးမြှောက်နိုင်သူဆိုတာကိုသိလာတဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်ရဲ့တစ်စက္ကန့်ကိုတအားနှမျောသွားပြီတအားနှမျောသွားပြီဒုက္ခရောက်တဲ့အချိန်မှာချင်းကပ်ရမယ်ဖရာအဖြစ်နဲ့မတတ်မှတ်တော့ဒုက္ခလည်းရောက်ဖို့အစီအစဉ်မရှိတော့ဒုက္ခဆိုတာကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာလုံးဝမထားတော့ဘူးနော်အဲ့လောက်ထိနော်နှလုံးသားကအချိန်နာရီကိုနှမျောလာတဲ့သဘောဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုဒီနေ့နော်အာဒမ်နဲ့အာဗြဟံနဲ့သခင်ခရစ်တော်ဆိုတဲ့နေရာမှာသူတို့ကျမ်းစာတကယ်ဖတ်လာတဲ့အခါမှာတွေ့လာတာပါလို့ဆိုတော့အာဒမ်နဲ့ဘုရားသခင်နဲ့ဆက်ဆံတဲ့နေရာမှာ1 2 3အပိုင်း3ပိုင်းရှိတယ်အာဗြဟံနဲ့ဘုရားသခင်စာချုပ်ချုပ်ပြီးဆက်ဆံမယ့်အပိုင်း3ပိုင်းရှိတယ်သခင်ခရစ်တော်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်နဲ့စာချုပ်ချုပ်ပြီးဆက်ဆံမယ့်အပိုင်း3ပိုင်းရှိတယ်အပိုင်း3ပိုင်းဆန္ဒတော့တူတယ်နော်တော့တူတယ်အဲ့ဒါအကြောင်းကျွန်တော်တို့ကရောနှောပြီးတော့ဆွေးနွေးမိတာအဲ့ဒါအကြောင်းရှုပ်ရှက်ခပ်ပြီးတော့တိုင်ပင်မိတာအာဒမ်လေဘွေပဘကမ်နန်ဆာမင် kan thihnak tiang khi ṭhen thum a um ve. Abraham le Bawipa biakam ser in kan thihnak tiang ṭhen thum a um ve. Jesuh le Bawipa Pathian biakam ser i kan thihnak tiang ṭhen thum ve caah khan ṭhen thum veve an si caah khan kan cawh dih sual i ni nih bu vialte kan i vel dih dengmang khi si. Bu kip kan i ṭhen dih dengmang khi si. Hi Bawipa nak zangfai 92 Bible ca ka vun rel ve. ကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်1992မှာကျမ်းစာစဖတ်ခွင့်ရတယ်။ကျမ်းစာစဖတ်ခွင့်ရတာကတော့ဘယ်ကနေစတယ်လဲလို့မေးလိုက်ရင်တော့အစာရှောင်ဆုတောင်းခြင်းနဲ့စခွင့်ရတယ်။ Bible ca ka relmi hi khoi ka na thok tian ka hal la Bible ca ka relmi kha siapa Bible ca na relmi hi khoi ba Bible na thok tian ka hal ke ni rol nang ka thok ti lamang asilo e siapa Bible ca na relmi khoi ka in na thok an ti ti rol un ka thok Ani nih nih a relnak samian hna an ka hal kei nih le rawl ul in ka thok. Ziah siapa Bible chan rel mi hi Matthai maw Luke in maw Johan in maw tin be kan in hal cu ti si lo cakan ka thok lo rawl ul nang ka thok. Rawl ka ul hnu ah Thiang Thlarau nih a ka hruai hnu lawng ka rel. Thiang Thlarau nih a ka hruai a ka hruai hlan ah ka rak rel i ka huam lo bikmi Thiang Thlarau nih a ka hruai hlan ah Bible ca hi vawlei cung cauk ka relmi vialte ka huam lo bikmi ka huam lo bikmi Thiang Thlarau nih vun ka hruai hnu Bible ca hi vawlei cung cauk vialte ka duh bikmi a rak i cang. Cu tikah zeidah ka ton? Augustine tiah an timi Saint Augustine timi Pope Pope Augustine BC zali ah kan hnulei kum thongkhat le kum zaruk lio ah BC zali ah Saint Augustine timi Pope rak simi pa hi kanmah bantuk hin university rak kai i Bible ca he cathiam lo pawl i cauk mihrut pawl i cauk thluak ngei lo pawl cauk thluak hmang lomi pawl cauk zeihmanh thei lomi pawl cauk tiah rak ruah i a rel duh bak lo ti si rel duh bak lo. A nu nih Baibal ca rel law a ti ka nu hi tluk ca ka thiammi na thei lo maw zeidah mihrut ca na ka relter a ti. A nu nih ka fa Baibal ca rel law na fim lai ee ti ka nu anmah nak pe ka fim deuh cu anmah an tialmi hi cu zeihmanh ka ca san tlai lo an niam tuk. Kei university be ka kai cu kei ca thiam pe ka si cu ziah ka nu na ka zawm tai tuk hi te na ka relter a ti a rel duh bak lo. Cucu keimah zong ka si ve kan i khat dih ko le kan zat in. Atu lio mino pawl zong Bible carel kan ti ahcun an nih chuak tuk lai. Tu zong America ka ran kan fale pawl khi ka chawnh hna kan Bible can rel maw tina an nih chuak tuk. No an ka ti an aw tha tuk. No ti te khin aw. ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာကိုနော်ပညာတတ်အားလုံးကတအားထင်သေးတယ်တအားထင်သေးကျွန်တော်တို့လည်းတက္ကသိုလ်တက်တော့တအားထင်သေးခဲ့တာဟုတ်နော်သိခဲ့တယ်ဒုက္ခရောက်ရင်တော့နည်းနည်းထင်ကြီးတာပေါ့ဒုက္ခမရောက်ရင်တော့ထင်မကြီးဘူးနော်ဆိုတော့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း1600တုန်းက BAD 400တုန်းကဥရောပနိုင်ငံအီတလီအီတလီနိုင်ငံရဲ့တောင်ဘက်မှာနေပယ်မြို့ဆိုတာရှိတယ်အီတလီတောင်ဘက်နေပယ်မြို့မှာရှိတဲ့အော်ဂတ်စတင်ဆိုတဲ့လူကစာတအားတော်တော့သူ့အမေကတားစာတော်တာဟာဖယားသခင်ကပေးတဲ့အုံနောက်ဖြစ်တယ်။တားကိုအမေကဆူတောင်းပေးလို့စာတော်တာ။အနုနဲ့ thlacam piaktu ca ca rak thiammi rak si nain anu nih thlacam piaktu ca rak thiammi si kha anu nih thla kan cam piak i Bawipa nih fimthiamnak an pek ca na thiammi si Bible ca rel law na fim chinchin lai ati anu kha zei ti ka nu ame ကျွန်တော်ဒီလောက်စာတော်လာမေမသိဘူးလားဒီကျမ်းစာကစာမတော်တဲ့လူတွေရဲ့စာအုပ်ဒီကျမ်းစာအမေပြောကြည့်ဆယ်တန်းအောင်တဲ့လူတယောက်မှမရှိဘူးတဲ့ဒါလည်းဟုတ်တယ်နော်ကျမ်းစာကိုဖတ်ကြည့်ဆယ်တန်းအောင်တဲ့လူတယောက်မှမရေးထားဘူးနော်တယောက်မှမရှိဘူးတဲ့သူတို့ရေးတာကြီးလဲတဲ့ပညာရေးနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးတဲ့ကျွန်တော်ဒါဖတ်စရာမလိုဘူးအမေတဲ့ကျွန်တော်ဒါမဖတ်မနဲ့သူတို့ထက်အများကြီးတာသွားပြီတဲ့ကျမ်းစာမှာကျွန်တော်တွေ့တဲ့လူထက်ကျွန်တော်ပိုတာသွားပြီတဲ့ဘာဖြစ်လို့ဖတ်မှာတော့လို့ပြောတယ်ကျွန်တော်တို့လူငယ်တော်တော်များများကတော့တူမယ်လို့ယုံကြည်တယ်ကျွန်တော်လည်းတက္ကသိုလ်တော့အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်အများကြီးရှိတယ်အားလုံးတူနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအော်ဂတ်စတင်ဟာသူ့အမေတည်တယ်သူ့အတွက်ဆူတောင်းပေးတော့သူအမေကနှစ်ပေါင်း30ဆူတောင်းပေးတဲ့အချိန်မှာသူတည်သွားတယ်တည်သွားတယ်အော်ဂတ်စတင်ကအနုနေ kum 30 thlacam piak hnu ah a thi anu nih kan keimah nih thla kan cam piak caan a thluak ṭha e keimah thla kan cam piak caan a fim e keimah thla kan cam Bawipa nih thluachuah an pek e Baibal ca rel law a rak timi nu kha အမေကဆုတောင်းပြီးလို့တာဖခင်ကအုံနောက်ကောင်းခိုင်းတာအမေဆုတောင်းပြီးလို့တာထူးချွန်တာအမေဆုတောင်းပြီးလို့ပညာရှင်ဖြစ်တာအမေဆုတောင်းပြီးလို့ဒီလောက်တိုးတက်တာကျမ်းစာဖတ်လို့ပြောခဲ့တဲ့အမေကဆုံးသွားတယ်ဆုံးသွားတယ်အနုအထီမီအနုရောကခန်အဇုတ်တကအောက်ကစင်းခအနုခနွန်တထနာဒုအောက်ကစင်းသူ့အမေဆုံးသွားတာကိုကြည့်ပြီးတော့အမေကိုပြန်ရှင်စေခြင်းနဲ့သူမခွဲချင်ဘူးပေါ့ဒါမဲ့သူဘာမှမလုပ်နိုင်တော့ဘူးဘာမလုပ်နိုင်တော့ဘူးသူ့အမေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာသူ့အတွက်ဆုတောင်းပေးလို့တယောက်ရှုံရှုံသွားပြီအနုခါဇောရဲ့မှာဇတ်ထစံပြောက်သူပခတ်ခါထစံပြောက်သူခါငိုင်တီလို့ဆိုအရောလေဝခန်ထျံထရောင်းနဲ့ချွန်အဲ့လိုစဉ်းစားနေစမှာတန်ရှင်းတော့သူ့စကားပြောတယ်တန်ရှင်းတော့ပြီးသူ့စကားစပြောတဲ့နေ့အဆက်ပြီးတော့စင်အော်ဂတ်စတင်ဟာကျမ်းစာအုပ်ဖတ်ပြီးတော့ဘယ်တော့မှမလွတ်တော့ဘူးတဲ့ ထျံထလောင်းနဲ့အချွန်နင်အော်ဂတ်စတင်ဆိုဘိုင်ဘယ်စာဟဲရလီဘိုင်ဘယ်စာဟီအချတီလောချတီလော Cu ruangah baptisma thlah ti lo caah zeidah can pope ah a rak i cang. Pope ah rak i cang. Thluachuah co tuk i pope ah rak cang. AD zali lio ah pope rak cang. Atu lio i Arsian pope vialte lakah amah tluk Bawipa a dawmi le a nun ah a thlengmi le thluachuah comi an um lo ti si. Pope ရဟန်းမင်းဖြစ်လာပြီးတော့အခုထက်ထိနှစ်ပေါင်း1600အတွင်းမှာ Augustine ကဲ့သို့ကျမ်းစာဖတ်တဲ့ပုပ်ရဟန်းမင်းလည်းမရှိတော့ဘူး။သူကဲ့သို့ဝိညာဉ်တော်စကားပြောပြီးတော့ပြောင်းလဲတဲ့ပုပ်ရဟန်းမင်းလည်းမရှိတော့ဘူး။သူကဲ့သို့ဘုရင်မင်းကြီးဧကရာဇ်မင်းကြီးကိုလွှမ်းမိုးတဲ့ပုပ်ရဟန်းမင်းကြီးလည်းမရှိတော့ဘူးတဲ့။ဧကရာဇ်မင်းကြီးကိုသူကလွှမ်းမိုးလွန်းအားကြီးလို့ဧကရာဇ်မင်းကြီးလည်းသူကပုံမြင့်သွားတယ်တဲ့အဲ့လောက်ထိလွှမ်းမိုးသွားတယ်။ကျ Pope Augustine ကျအထီလာရဟင်အထီလာရဟင်ဇေဒတူအတိဆရာစွန်အဲ့ဒီပုပ်ရဟန်းမင်းကြီး Augustine ကသူတေခါနေမှာဘာလို့လဲဆိုတော့သူတေတော့မယ်လို့သူသိတဲ့ချိန်မှာသူ့ရဲ့ပရိသတ်တွေတအားများလုံးပြီးတော့ Vatican မှာသူ့ပရိသတ်တအားများလုံးပြီးတော့တန်းနဲ့ချီပြီးတော့ပရိသတ်တအားများလုံးပြီးတော့သူ့ကိုတခွန်းလေးနှုတ်ဆက်ချင်တဲ့လူတအားများပြီးတော့အဘပုပ်ရဟန်းမင်းကြီးလို့ခဏစကားပြောချင်တဲ့နှုတ်ဆက်ချင်တဲ့ခဏလေးကျမတို့ထိပါလို့အထိခံချင်လို့တအားများသွားတဲ့ချိန်မှာသူဘာလုပ်တယ်ဆိုတော့အခန်းထဲမှာခဏဝင်ချင်တယ်လို့ပြောတယ်သူတို့အခန်းထဲဝင်ခိုင်းတယ်ဝင်ပြီးတော့ခဏတကားပိတ်ချင်တယ်လို့ပြောတယ်ဟုတ်ကဲ့လို့ပြောသူကသူ့အခန်းထဲသူ့အတူတကားပိတ်တယ်တိုင်ဟောလကောဟောကစောစောတီတကားပိတ်ပြီးတော့အထဲမှာဘာပြောဆို Father တဲ့ဖခင်အဖေတဲ့ You have been so near to me I have been so far from you. I have been so far from you, you have been so near to me. အဖေအဖေကကျွန်တော်တို့မှာအမြဲတမ်းရှိပြီးတော့ကျွန်တော်ကအဖေနဲ့အဝေးဆုံးမှာရှိခဲ့တယ်အဲ့ဒါကမြန်မာလိုဆိုတော့ဝကြက်တပုတ်ပေါ့ Lai holin pop chu a thi lai ah hin ama chon du tu le ama tong du tu an tam tuk lio ah khan zeidah chim zaangfahnak te a khan chung rak ka cheu law tiah tiah khan chung an luhter innka ka khar ve tiah an kharter a chung le homan am ti ama lawng chung om zei bia dah chim ti sia cun Bawipa Pathian kha ka pa ka pawng ah na um zungzal nain nangmah he aa hlat tuk na ka um zungzal e tiah ti a ti si sentence mu ကိုတော်ကကျွန်တော်နားမှာအမြဲရှိတော်လဲကျွန်တော်ကိုတော်ရဲ့အဝေးဆုံးမှာအမြဲတမ်းရှိတယ်တိမိပဲဖောင်တဲ့ခါအချိမဲ့တိစီအလုံးတုအလုံးတုငါချေမ Cu cu voi khat te lawng ma chim ti tiah keimah ka rak ruah i si lo a thih tiang a chim ti si. A thih hlan lo in ka hon ti lo in cu te lawng cu biadang zong chim ti lo. Bible zong rel ti lo, la zong sa ti lo. Caan sa le ma phat o, tachin le ma su ro, su le ma tong lo. အဲ့ဒီစာကြောင်းလေးကိုသိတဲ့အထိပြောတယ်။အတောင်တို့သူပေါ်နေကစေတိကရချော့တယ်လိုက်တဲ့ အန်ဘိုင်ရချော့တယ်လို့အောင်ကိုင်းအအိုခန်ငိုင်တိကချွန်ကပါကပောင်အနုံလမ်းမနိုင်နင်မအလတ်တုလကုံလမ်းမငယ်တိမိခါအချင်းလမ်းမချင်းလမ်းမအချီတချင်းတစီ Bible a vun rel din huan cun vawlei hi a hme tuk a hme tuk sorry Kan in hi nia zumtu tampi cu Bible kha rel lo dingmi kan ruah cang i Thiang Thlarau ṭhawnnak kan neih ti lo caah mu. Vawlei lei tangka nga ding tu ahcun nunnak pek kan huam i le kan taksa nih a herhmi tam tuk ve caah mu. Kan innchungkhar herhmi tam tuk ve caah kan chambaunak tam tuk ve caah pek tu ding kha Bawipa nih kan pek timi kan theih ti lo caah kanmah nih kan ngah lai tiah kan i tim ve caah kal rawk tiang in rian ṭuanmi tam tuk um hu hna. ကျွန်တော်တို့လောကကြီးမှာကျွန်တော်တို့ကဘုရားသခင်ပေးမယ်ဆိုတော့မသိလိုက်တဲ့ခါမှာတန်ရှင်တော်ဝင်တို့တကူအပြင်အလုံးစုံရတယ်ဆိုတော့မသိလိုက်တဲ့ခါမှာကျမ်းစာအစဆုံးဖတ်တာဟာအံ့ဩဖွယ်ကောင်းစွာမသိလိုက်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့စားဝတ်နေရေးအတွက်အချိန်အများကြီးသုံးပြီးတော့ငွေရှာပြီးတော့မိသားစုလှုပ်ချွေးပြီးတော့ကြောက်ကနှလုံးပြတ်တဲ့အထိအစိခံတဲ့လူအများကြီးတွေ့ရတယ်။ခါသရီချက်တျံរៀนတူတူတံပီကမှုနာအုံနောက်သွေးကြောပြတ်တဲ့အထိသွေးတိုးဖြစ်တဲ့အထိစီးချိုဖြစ်တဲ့အထိအလုပ်လုပ်လို့အများကြီးတွေ့ရတယ်။ အိပ်ရေးပျော်ပျော်မိုးလင်းပေါက်လုပ်လို့လူအများကြီးတွေ့ရတယ်။နားချိန်မရှိဘဲနဲ့တစ်ပတ်လုံးလုံးအလုပ်လုပ်လို့အများကြီးတွေ့ရတယ်။ညတစ်ညလုံးအလုပ်လုပ်ပြီးတော့တနေ့ကုန်သားသမီးချူဖို့လို့လူအများကြီးတွေ့ရတယ်။မိမိရဲ့ခန္ဓာကိုယ်အားလုံးကိုယင်းပြီးတော့ကိုယ်တော်နဲ့ဝေးတဲ့နေရာမှာရုန်းကန်လှုပ်ရှားသူအများကြီးတွေ့ရတယ်။Kan taksa sinak Bawipa pek ciami kan taksa a man tam tukmi kha pek riangmang in thil hme te ah can tam tuk kan hman. Cu tikah kan Augustine cu ti cu bia cu a dang chim ti lo a chim lengmang chim lengmang chim lengmang chim lengmang chim lengmang ni khat ni hnih ni thum a chim i innka hun ti lo a thi ko ti si. Tu te ne ti kha ni ma ro di sakalong ni ne be chi na tua re. Vawleicung thilri, tangka, ruakhumnak man, ruakkuang man ti pawl kha zeihmanh a ruat lo ti si. Ka pa, ka pawng ah na um lengmang i a hlat tuk na ka rak um lengmang e timi ka pemh ti si. Bible ca voi tam tuk a rel hnu ah pemh. Thiang Thlarau ṭhawnnak voi tam tuk a ton hnu ah pemh. Kan sining vialte kha Bawipa kan i neihmi kha vawlei hi a hme a chin lengmang. Culawng ni ni ah Pope catialmi cu Augustine tialmi cu ni ni kanmah zong Bible siang kan kaimi an cu cauk lawng te kan rel. Kei una cu Augustine cauk lawng te ka rel. Cauk lawng te ka rel. Atu ka chimmi cu ka relmi vialte lakah then zakhat then khat han si lai lo. Tam tuk ka rel, tam tuk ka rel. Cu hnu ah a ra ṭhan hoi lai i atu i Baibal ca Bawipa ka zaangfah i ka relmi Adam cu ti Bawipa Pathian he bia an i kam. An i kammi cu ti Bawipa nih zei ti Adam kha ka nawl na ngai zungzal lai maw ti Adam nih ka ngai zungzal lai ti e na ngai zungzal si na Eden dum ah kan chiah zungzal lai. Khakha kan nih khan Eden dum ah timi kha dum pakhat ah a chiah rua tiah kan ruah a si lo. A nawl ngaimi hna thluachuah kha kan pek zungzal lai tinak kan rak pek kho ti lo. Cucu a Bible ning kan kawl lengmang kan hmu kho lo. Hi ca nih hin a tlinter kho lo. Thiang Thlarau cawnpiak lawng nih a tlinter lengmang. Bible hi Thiang Thlarau cawnpiaknak i tel hlah sehlaw ahohmanh kan pemh lai lo. Augustine chim bantuk mihrut pawl catial mi lo, cathiam lo, tutak tial mi lo. Jesuh hnu zultu 12 hna cu ngatlaitu sisawh le ngunkhuai kholtu sisawh si tikah cathiam lo bak an si. Cu hna ṭialmi cu ti ding bak a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak an co hnu ah khan cun a ti awk ṭha lo, ti awk ṭha lo. ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာကိုတကယ်ကြည့်လို့ရှိရင်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်မရှင်းပြဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဖတ်တဲ့လူတိုင်းကကျမ်းစာကိုတအားထင်သေးတယ်တအားထင်သေးတယ်သူ့ရဲ့တန်ဖိုးကိုလုံးဝနားမလည်နိုင်ဘူးကျမ်းစာတိုင်းစစ်ဆေးလေလေအထင်သေးစရာကောင်းလေလေတန်ဖိုးပျောက်လေလေတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရှင်းပြလေလေနဲ့နဲမှုကိုမြင်လေလေလွတ်လို့မရလေလေကျွန်တော်ထင်တော်ထုံတော်တယ်လို့ဘာသာရေးမီတံပီချိုအန်ဝိုင်ဝန်ပြီပဲအဲ့တော့တန်ရှင်းသောတကူမပါဘဲနဲ့ကျမ်းစာဖတ်တယ်လို့ကောင်းဆောင်ချုပ်တွေဟာကျမ်းစာနဲ့ပဲသူတို့ကလွင့်ပြောက်ကွယ်ပြောက်ပျက်စီးနစ်နာသွားကြတယ်တန်ဖိုးမဲ့တဲ့အထိကျမ်းစာနဲ့သူတို့ကပြန်လဲပြီးတော့နောက်ဆုတ်သွားကြတော့စတိကကန် Adam nih Bawipa nawl a ngai lo caah biakam kha a thi. Cucu a hram bak, hram bak. Adam nih Bawipa nawl a ngai lo caah biakam a thi. Biakam a thi cangka in a pahnihnak General Revelation timi a tlangpi langhternak vawlei cung i revelation nih vawlei vialte Adam nih zohkhenh dingmi kha saram vialte zohkhenh dingmi rili vialte zohkhenh dingmi tlangcungmi va vialte tlangcung saram vialte sermi thingkung vialte zohkhenh dingmi kha Adam nih zohkhenh ding lo a hrawh cang. Ni nih Adam lungput ngeimi cu nga na hmuh ah khin zohkhenh dingmi ti na thei lo thah dingmi na ruah lengmang lai. Thingkung na hmuh ah khin zohkhenh dingmi tin ruat loin hau dingmi na ruah lengmang lai. Saram na hmuh ah khin e ka pa sermi zohkhenh dingmi ti ruat loin thah zokzok dingmi na ruah lengmang lai. Cu ruangah Adam lungput ngeimi cu Laitlang khi saram lawng ti lo. Saram ti lo. Nga zong an tlau dih. Nga an hmuh ah khin ko thluachuah pek lo an thah cu. Bawipa nih mang a ka pek i ka mang ning tein America ka rak phan i Shenandoah River kan va kal i Shenandoah River tang kan va tum i ka mang ning tein ka va hmuh i nga kha ka hmai ah ra i keimah kha hitin a rak ka ti nga nih. Ka pu nih khan a hmuh i ka pu khi nga khi ti e si maw ka va tlaih lai mu tiah tiah va kal i kal khan va kal ka pu nih tlaih a timi tlaih a von i timi kei nih ka pu nga hi aho hmanh zoh lo kei malawng ka zoh ko e tin tin ti lawng ka ka pu nih ah cucu nga a zawmi si lai um ko seh ti a kir tak kir tak a kir tak kei man nih a ka zong kei nih nga thluachuah kan pek lai mu ka ti thluachuah kan pek ka ti hnu a kir ko nga hmanh nih thluachuah pek a duh cu khuaruahhar in thluachuah phurmi nga na theihmi cu khuaruahhar kei nih hi nga hi thluachuah phurmi a theih e Shenandoah nga nih thluachuah phurmi a theih thluachuah ka pek cang a kir ka pu khi a kir zong nih e a zaw lomi nga pe si kha tlai ni ṭha tuk hnga ti ṭhan hoi cu kha Thluachuah ka pek cang ah kir ko. Saram hmanh nih thluachuah phurmi an theih. Saram vialte hi Adam kha na zohkhenh lai ti na nih cu zohkhenh nemmam cu hmuh cang kan dawi colh thah colh. Nga vialte na zohkhenh lai ti zohkhenh an thah colh. Thingkung vialte an zohkhenh lai ti thingkung vialte kan hau dih lai cang thingkung ti lo. Khrihfa umnak poah ah hin thingkung ti lo. Bible ca rel lomi Khrihfa cu mu. Bona mata pawl bal caan rel lo nan thingkung ṭha te an zohkhenh khuaruahhar in. Zeiruangah Bona nih khan thingkung man a theih. Cutikah General Revelation, principle dirhmun ṭhaṭha, law of the universe, lung hmuh zongah zohkhenh ding, saram hmuh zongah zohkhenh ding, thingkung hmuh zongah zohkhenh ding, tlang zong zohkhenh ding, inn zong zohkhenh ding tiah a rak timi kha Adam nih zohkhenh ti lo zei tuah Bawipa nangmah ruangah ti vawlei hi chiatser a si cang e ti. Adam ram vawlei chiatser timi cu saram vialte kha tliknak nei te lo nan thah lengmang ko lai. Rul an hmuh zongah ei rul ka hmuh khoi nam tong thah lengmang kan hmai minung hmai ummi saram vialte cu thi ding ah a van chiami an si cang. Minung an ton kha an van chia tuk. Saram vialte nih minung an ton kha an van chia tuk thah tu thah ding an hmuh cang. A Bawipa nih Adam chimmi cu saram vialte nih an in hmuh lai i na zohkhenh hna lai nan i kawm lai ti si saram vialte kha. Saram vialte khi Adam nih zohkhenh hna lai an i kawm lai. Nga vialte khi Adam an ṭih lai lo. Rul zong nih Adam ṭih lai lo. Cangcel zong nih Adam ṭih lai lo. Saram vialte zohkhenh Pathian sermi vialte zohkhenhtu dingah amah kha cu te thluachuah kan pek ti. Cucu zohkhenh khawh ti loin pathumnak choice duhthimnak freedom of choice in the frame of responsibility ti si. Adam Bawipa nih zalonnak a pekmi cu ti ṭuanvo a lak duh ti lo caah chiatsernak a phanhpi. Zalonnak vialte hi ti ṭuanvo a la lomi caah cun rawhnak a si ee. Freedom in the framework of responsibility. If there is no responsibility, then freedom is your enemy. Zalonnak hi ti ṭuanvo he na kal hnawh lo ahcun ti zalonnak nih an thah lai. Zu man a foimi nih khan an thah lai. A foi te na ngahmi vialte nih khan an thah lai. Cucu Adam cu zalonnak a ngeihmi kha ṭuanvo a ngeih chih ti lo caah execution timi cu a nun ziaza a rawhter dih. Zalonnak kha ṭuanvo he na kal na rawk dih colh lai. Atu le nan fale khi zalonnak nan pek lai i ṭuanvo nan pek chih lo ahcun an rawk cikcek. An rawk cikcek. An rawk cikcek. Curuangah ni nih Khrihfa simi pawl Adam lungput ngeimi cu ti zumhnak pakhat te lawng khan duh i nawlngaihnak an duh ti lo. Khi faith ati zumhnak obey nawlngaihnak zumhnak tiang lawng an phan i nawlngaihnak le an kal kho ti lo. Nawlngaihnak le na phan ti lo ti ahcun ti trust timi zumhtlak sinak um ti lo. Nawl ngai lomi hohmanh an zum lo. Na zumhnak a sang tuk lai nawl na ngai lo te hohmanh nih zum lai lo. Zum lai lo. Cu tikah zumhtlak a si ti lo caah ti thluachuah a hmu ti lo. A tangah zeiti nawl ngai lo kha zalonnak a ngeimi kha nawl ngai lonak ah a hman cang caah ti tanglei ahcun ti chiatsernak kha a ton cang. Adam cu nawl a ngai lo caah nangmah ruangah vawlei chiatser a si cang ee. A hmuhmi paoh khi a ral a ruah cang i a thah thluahmah cang. Rul a ṭihmi Khrihfa kan si, rul a ṭih lomi khi Buddha dan si. Ikhun cungah i ṭi ko. Tukawram ah Buddha dan ka kal i rul khi ikhun cungah i ṭi ko. Rawl an pek ko. Cucu zei ti hell a tla dingmi hna cu rul he an kom an ti hoi. Kannih cu saram zohkhenh kha hell a tla dingmi rian a kan ruah hoi. Zeiruangah khi khi ti Adam biakam thi pawl i kal ning si a ti. Abraham Adam biakam a thih hnu ah Bawipa nih minung he biakam ser dingah aa zuam lengmang nain a ser kho ti lo i Abraham he ser ṭhan. Abraham he ser ṭhan tikah oh sorry kawl ho ka van phil sawn mu. ကျွန်တော်တို့အာဒံကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဖယားသခင်အာဒံနဲ့စကားနော်ဂတိစာချုပ်ချုပ်တဲ့အခါမှာတင်ဒီငါ့ကိုအမြဲနာခံရင်တဲ့အမြဲယုံရင်လို့မပြောဘူးနော်ငါနာခံရင် Kannih cu zumhnak kha sang tuk ah kan chia i nawlngaihnak kha tang tuk kan chiah. သင်ငါ့ကိုအမြဲနာခံရင်တဲ့အေဒင်ဥယျာဉ်မှာမြေထားမယ်။အဲ့ဒီအေဒင်ဥယျာဉ်ဆိုရင်ဒီနေ့လူတွေကခြံလို့ထင်တယ်။ခြံမဟုတ်ဘူးလုံခြုံသောပရဝုဏ်လို့ခေါ်တာ။အေဒင်ဥယျာဉ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့လုပ်နေတဲ့ခြံမဟုတ်ဘဲနဲ့လုံခြုံလွန်းလှသောပရဝုဏ်မှာထားမယ်။ Eden dum timi cu dum si loin a him tukmi kilvennak chungah kan chiah lai ti duhnak si. Dum a sullam cu kilvennak su. Thiang Thlarau chawnhpiak lomi cu dum kan kawlnak kan thi lengmang. Eden dum khoi dah um hnga ti an kawl Iraq ah um lai Iraq ah um lai Jerusalem ah um lai an kawlnak kan thi lengmang. Bawipa nawl ngaimi hna i an umnak hmun cu ti him tukmi hmun ah ဘုရားသခင်နာခံတော်သူများရဲ့နေထိုင်တဲ့နေရာအင်မတန်လုံခြုံလွန်းသောနေရာမှာနေခွင့်ရတယ်။Cucu Abraham kha biakamnak a tuah. Bia kan i kam lai a ti. Abraham nih e ti. Kan i kam lai i ti. Nawl na ngai ahcun a ti hnu ah nawl na ngai lo ahcun ti. Na zumh ahcun ti ti lo. Biakamnak ah hin mu na zumh ahcun ti ti lo. Nawl na ngai ahcun ngai lo. Biakam timi cu i zumh hnu ah kammi bia caah nawl ngai ding a hau. Biakam hlan ah kan i zum. Biakam hnu ah nawl ngai bak a hau. Atu zumhnak kan timi cu biakam hlan ta su. Nawl ngai cu biakam hnu ta su. Bia kan i kam a fehtertu vialte cu zumhnak a si lo nawl ngainak si cang. ကျွန်တော်တို့စာချုပ်ချုပ်တယ်ဆိုတာလေစာချုပ်မချုပ်ခင်မှာယုံကြည်ခြင်းနဲ့ချုပ်တယ်။စာချုပ်ချုပ်ပြီးရင်နာခံခြင်းနဲ့ထိန်းသိမ်းရတယ်။နာခံခြင်းမရှိသောစာချုပ်အလုံးဟာယုံကြည်ခြင်းကိုပျက်စီးစေတယ်။Cucu kan i kam lai i ti nawl na ngai ahcun ti cung bik kan um lengmang la ti cu cung bik cu kilvennak su dum su nawl na ngai lo ahcun tang bik na phan colh lai ti cung bik in tang bia tla thlak ko cu nawl ngai lo mi kha အမြဲနာခံရင်တဲ့ထိတ်ဆုံးမှာအမြဲတမ်းထားမယ်မနာခံရင်ကျွန်ဖြစ်မယ်တဲ့ထိတ်ဆုံးကလည်းကျွန်ကိုပို့မယ်အလယ်မှာခိတ္တခဏထားတယ်ဆိုတာတိတ်မရှိတော့စကလုံးတိုင်းဆိုရင် Cucu Abraham tefa vialte kha nawl an ngai lo caah sal an i cang lengmang. Abraham ရဲ့သားသမီးအစဉ်အဆက်တွေဟာမနာခံသောအခါမှာကျွန်အမြဲတမ်းဖြစ်တယ်။ကျွန်ဖြစ်တဲ့အခါမှာသူတို့ကဘုရားသခင်ကျွန်သွားဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။အာဒံအမျိုးတွေရဲ့ကျွန်သွားဖြစ်တာ။ Sal an i can tikah khan Pathian sal an va si lo. Adam miphun pawl i sal an vai cang lengmang. Cucu tuan hi nih hrinṭhan kan timi, khamhfian kan timi, khamhnak thawngṭha kan timi, tulio Lai holh in piangthar kan timi hi Jesuh biakamnak kha si. Piangthar le hrinthar le khamhfian timi a hram cu biakam thar si. Kannih kha a hram ah va kal loin a theitlai lawnglawng kan lak. Ni nih thawngṭha chimmi tampi cu a theitlai kha kan chim i a hram kan chim ti lo caah mi tampi cu a hram an dawi ti lo i a theitlai an lak. Zei si theitlai cu khamfian, hrinṭhan, piangthar, vancung phanh i fian, kha vancung phanh cu a donghnak pi su. Pathian fa si kha hram su. Biakam thar cu Pathian a hram i fian si loin a donghnak i fian. Cu tikah Jesuh Bawipa bia nih kam i ti Bawipa nih Jesuh he bia nih kam i zeitik hmanh ah Bawipa Jesuh kha nawl a ngai a zungzal nawl ngai ding he bia nih kam i vawlei cung i Jesuh a zummi vialte le Jesuh thisen a zummi vialte cu Jesuh nih a ngaihthiam hna lai i thisen a khol an sualnak vialte ngaihthiam dih a si lai i A ngaithiam dih si cang kan vanram an phan lai lo, Pathian fa an si colh lai. Ngaihthiam dih si cang vanram phan ding sin thah colh hau lai cu. Thah colh hau lai. Ngaihthiam dih cang ka in vanram an phan colh lai lo, Pathian fa kan si colh lai. Cucu biakam biakam thar a hlun si. Pathian fa an si hnu ah khan pahnihnak special revelation Pathian fa an si cang caah nawlngainak kha vawlei cungah mal lomi nawlngainak ṭhawnnak vialte an co ve lai. Biakam thar a sal hlan ahcun na ha pakhat an phoih piak ahcun pakhat phoih piak ve. An beng ahcun beng ve. An tong ahcun tong ve. Lehrulhmi kha a luan lo ding aa tluk in lehrulhnak kha a cawn an i cawnpiak. Abraham te chan ahcun taza cuai timi cu ni hmia taw tampian chingu taung sura. Voikhat a ka beng caah voikhat ka beng ve lai. Ni hmia taw tong pian ching taung sura. Sambekam thar cu ti ni hmia taw tong pian chin lung ma si. Voikhat an beng ahcun ti voihnih i bengter aa tlukmi si ti loin a thluachuah vialte kha i lak law ti si. An bengtu pa i a thluachuah vialte kha i lak chih dih. Biakam thar cu thluachuah rel cawk lo conak lampi si. Cucu biakam thar si. Cucu special revelation dirhmun law of the children of God Pathian fa an ti lai ee ti. Matthai ngan panga hme pariat pakua daihnak a tuahtu hna cu ti. Thluachuah an co. Zei thluachuah dah si? Pathian fa ti an au lai. Pathian fa nih daihnak tuah khawh. Zeiruangah mah ṭhawnnak hman loin Thiang Thlarau ṭhawnnak an hman caah daihnak an tuah khawh. Fawi tuk an tuah khawh. Atu kei zong Kawlram ah ka um i ka kalnak kip ah daihnak ka tuah ko. Ka hmai ka tonmi paoh cu ka tonnak paoh in daihnak phan lengmang ko. Ruah sur lo ee, kan vawlei vialte le vialte a cer dih cang ee, ti toih ding an nei lo ee, datsi cawk in ti kan toih ahcun kan kan sipuai a rawk dih lai an ti ee siseh tudan ruah sur seh ka ti zan ruah sur ko. Kha vialte an dai dih. Ah Khrihfa pawl dumar sur selaw Khrihfa si lo mei dumar sur hlah seh ti ka ti lo. Cu ruah surmi cu Khrihfa dong khat lawng aa tel. Cu lo vialte Khrihfa an si lo. Bawipa nih zumtu he zumlotu he ruah ti a pek. Zumtu he zumlotu he ni a pek. Mifiar he miding he ruah ti a pek. Daihnak si ko. Cucu special revelation Pathian fale law. A tang pathumnak ah choice, freedom of choice with, in the framework of responsibility. Bawipa nih zalong te hmang u ti kha. Daihnak kha zalong te hmang, Bawipa min kha zalong te hmang u. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha zalong te hmang u. Ahohmanh thleidan lo hmang u. Bawipa ma ta pasina ka hman i Bawipa na hmanter ko. Makui lai na ka va kal i Buddha ba tong den ra ko. Fa ka ngei kho lo ti e fa ngei an ngei ko. Bawipa nih van uk ya Buddha ba ta pawl fa na ngei ter a ka ti bal lo kha hmanh ti lo ti bal lo. Kan nih cu Buddha ba ta cu campiak lo ding vancung phan ding mi lawng campiak usih ti foi te. Biaknak lungput ngeimi nih vancung pennak an pemh kho lo ti si. Biaknak lungput cu ti thleidannak tam tuk nak hmun ah phan. Vancung pennak cu ti Pathian fa sinak aa put caah a rum tukmi dawtnak a hman caah a rum tukmi Pathian velngeihnak a hman caah a rum tukmi Thiang Thlarau ṭhawnnak a hman caah a dih kho lomi. Curuangah pei Matthai ngan pahra a hme panga paruk pasarih ah bia an hal lengmang. Siapa, Lai holh zong, Kawl holh zong, Mirang holh an ka halmi cu freely you received, freely give. Matthai ngan pahra hme panga paruk pasarih ah freely you received, freely give. Cucu an leh tikah khan thawngṭha chim an leh tikah khan alaka na ngahmi kha alaka an pe tiah a lehmi an um. Cheukhat nih khan a man lo na ngahmi a man lo in pe ti lehmi an um. Kei khan kal siapa alaka na ngahmi laka an pe a man lo na ngahmi a man lo in pe timi hi atu ah Khrihfa Bawipa sinah kan fial si ko kan pek ahcun kan a di lai lo maw? Thluachuah kan a kan pekmi kan pek ahcun a di lai lo maw tiah an ka hal i kei nih ka lehmi hna cu biafang hi na hmuhnak na thlen lengmang lai i na hmuhnak na thlen ah biafang hi a thleng lengmang ve lai. Hrin ṭhannak kan rak coka ah alaka na me laka an pe. Zeiruang tiah zungzal nunnak kha alaka ka ngah tiah kan rak ruah sual. Zungzal nunnak hi ahohmanh alaka ngah lo. Jesuh Khrih thisen pi cawkmi su. Thisen cawkmi laka ngah timi cu kan rak hmuhmi kha a rak rak thuk lo. Zungzal nunnak kha laka na ngah ca laka pe a siapa laka pek cu foi lo an ti aw si. Alaka ngah mi te na ruah caah Jesuh Khrih na ca nunnak a pekmi hi alaka si lo. Vancung siangpahrang fapa Jesuh Khrih nunnak pek kanmah nunnak hmanh pe usih man tam tuk cang. Pahnihnak man pek lo na ngahmi man pek lo pe tian le Jesuh Khrih nih zungzal nun an pekmi man pek lo ti lo man pek lo ti lo a fapa ngeihchun te a pek cu ruangah man pe lo pe ti lo atu cu keimah ka leh lai mu ti awk kha freely you receive freely give kha ka vun leh la ngai to zalong te na ngahmi zalong ten pe Kei cu ka hmuhnak a thleng tuk cang. Zalong tein na ngahmi zalong tein pe. Zeidah zalong tein ka ngah? Bawipa dawtnak zalong tein ka ngah. Zalong tein ka pek ve lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak zalong tein ka ngah. Zalong tein ka pek ve lai. Pathian fa ka sinak zalong tein a ka hmanter. Ka hman ve lai ka pa min. Thla ka cam hmanh ah hin tu hi Bawipa ka fial lo. Ka Bawipa Jesuh Khrih min kha zalong tein ka hman. Ka hmang cawk lo, a dih nemmam lo. Nemmam lo. Zalong tein na ngahmi kha zalong tein hmang. A sullam cu mirang holh ahcun zalong timi cu free ko cu. Free. Kawl holh in cun ကျွန်တော်တို့ freely you receive freely give ဆိုတော့ဘာသာပြန်တဲ့ခါမှာ ဧဝံဂေလိဆရာတွေဘာသာပြန်တဲ့ခါမှာသင်းအုပ်ဆရာဘာသာပြန်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နားလည်တလောက်နဲ့ပြန်ကြတယ်ကျွန်တော်သဘောပေါက်တဲ့ perception လို့ခေါ်တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့နားလည်နိုင်တဲ့အစွမ်းနဲ့ပြန်ကြတဲ့အခါတချို့တွေဘာပြောလဲအလကားရတာအလကားပေးပါလို့ပြန်တဲ့လူရှိတယ်ဆိုဆရာရောရေကျွန်တော်အလကားရအလကားပေးဆိုကျွန်တော်ယုံကြည်သူအလကားပြီးရင်ကုန်သွားမှာပေါ့ကျွန်တော်ကပြန်ပြောတယ်ကျမ်းစာကမိမိနားလည်တဲ့အဆင့်နဲ့သွားတယ်ကျွန်တော်အဲ့အလကားရတာဘာရှိလို့လဲအလကားရတာဘာမှမရှိဘူးပြောတဲ့ခါမှာကယ်တင်ခြင်းအလကားရတယ်ဆိုရင်သခင်ခရစ်တော်အသက်ပေးသွားတာအလကားမဟုတ်ဘူးအခမဲ့ရတာအခမဲ့ပေးလို့ပြောတယ်ချို့ပြောတယ်အခမဲ့ပြီးရင်လူတွေကလွန်ကဲကုန်မှာပေါ့ကောင်းပေါ်တက်မှာပေါ့ကျွန်တော်ပြန်ပြောတယ်အခမဲ့ရတာဘာမှမရှိဘူးကျမ်းစာပြောလိုက်လေအဲ့ဒါမိမိနားလေတလို့ဘာသာပြန်တာအဲ့ဆရာဥပဘယ်လိုပြန်ကျွန်တော်အခုသဘောပေါက်လာတယ်လွတ်လပ်စွာရသောကြောင့်လွတ်လပ်စွာပေးပါအစာရှောင်တာဟာလွတ်လပ်စွာရှောင်ခွင့်ရတယ်အခမဲ့ရှောင်လို့မရဘူးအစာရှောင်တာဟာလွတ်လပ်စွာရှောင်ခွင့်ရတယ်အခမဲ့ရှောင်လို့မရဘူးအလကားရှောင်လို့မရဘူးအသက်ပေးရတယ် Rawl kan ulmi hi alaka in ul khawh si lo, a man lo in ul khawh si lo, zalong tein ul khawh si. Aho man fial lo tein ul khawh si. A man tampi kan pek, nunnak pek hmanh hau. Cu rawl ka ul caah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak a rami ka theih i Thiang Thlarau ṭhawnnak ka vun pem i Baibal ca rel ka vun pem tikah Baibal ca ka rel Thiang Thlarau vun ka cawnpiak tikah cun ngol ka thiam ti lo. Kum 32 ka rel cang ka ngol rih lo. Nikhat ah nazi pruk te hna ka rel. American pastor cu ti nikhat ah minute 15 an rel ti si. Nikhat ah minute 15 an rel pastor kum ru an tuan i pension lak be ti si rong da a ṭhawnnak an tlai kho ti lo. Nikhat minute 15 a rel mi nih Bible ṭhawnnak ka tlaih lai timi cu ahodah chim ngam hnga thei hlah mu. Nikhat minute 15 ka rel lai Bible ṭhawnnak ka tlaih lai Khrihfabu ka hruai lai timi cu ahodah chim ngam hnga. Nikhat nazi paruk ka rel hmanh ah hin ka diriam lo ka diriam bak lo ka lung nga tling kho lo si kho selaw ka hong te hna hi nazi pahra a ing kho mi hong sining law ka mit te hna hi nazi pahra kho mit sining law rawl te hna hi ni khat ah voi khat te lawng ei ning law rawl ei can vialte kha khun la ning law rel ning law zumput ka hi um hlah selaw Cutluk tiang caan kha ka siang lo. Zumput kai lo in carel cu thinak suai cu. Objective an ti nikhat ah ka tuan dingmi hi Bible carel don kham tu hi zumput kai le ti khol le voi voi le rawl ei le sik a herh lomi sik ta le nupi sualnak phawt ta le pakan kholh duh lomi va sik ta pawl kha Bible carel a lak dih ve cu. Curuangah khun ka lak khomi cu sik khun ka lak ve ko sik cu ka si te lo ka ti ve. Sik lio i kan thazaang kan hmanmi le caan kan hmanmi tam tuk. Misual kawl i caan kan hmanmi tam ning khi kan mit le fim tuk fai a sual kan hmuh man cang. Eh kan mit khi a rang tuk misual a hmuh khawh ning khi a palh hoi cang khi a ti hoi cang pakan koi hoi cang la khi Kha vialte kha ngakchia te bantukin thuro nun nem in nem in Bible carelnak ka thawh ve lai kha. Atu cu ka han choice freedom in the framework of responsibility na zalong te na thimmi khi ṭuanvo na lak khawh a si ahcun thluachuah na co bak. Zalong te na thimmi khi cu mirang holh zei an ti you can choose everything you like but you cannot avoid the consequence of your choice. Na duhmi paoh na thim kho sinain na thim ruang a rami vialte khan na tling tak lai lo ti si. Tlangval a hrokhol tuk na chim kho ko sinain a hrokhol mi khan na hrial lai lo. Zan fatin te inn kir lo in zu a va din zong khan na ngaihthiam lai. Na thim cang caah. Nungak aa dawh tukmi na thim kho i zangkhat te an sikmi kha na ngaih na ngaih piak lai, na tuar lai. Na thim cang caah. Nupi dawh a thimmi nan theih ko lai mu. Kan i thim cang caah khan na thimmi kha na hrial lai lo. Inn dawh tuk na thim lai. Thla fatin te a man tampi na pek ve hau ko. Pek ve hau ko. Motor dawh tuk na thim lai. Na motor man kha na pek hau ko. Zu na thim lai, na ri lai na teng hau ko. Lam kip ah khan na lam hau ko. Hrial kho ti lo. Na thim ning tein khan a rami kha na tuar bak ve lai. Kha kha zalong te an pek cang ee. Kha cutikah zumhnak hnu ah nawlngai a rak zulhmi kha nawlngai kan kal tak. Nawlngai hau lo. Nawlngai hau lo timi paohpaoh kha va zoh u law a theitlai na hmuh ko lai. Nawlngai hau lo timi cun theitlai cu nawlngai lo theitlai si ko cu. Theitlai si ko. Curuangah khakha atu cu ka vun peh ṭhan lai. Vawlei cungah hin tu hi thluachuah comi miphun an tam tuk. A miphun ning thluachuah comi an tam tuk. Atu Zophei zong nan co. Nan co. Zophei zong a phun ning te nan co. Sinain nan thluachuah nan hman thiam nan hman thiam lo nan man rol si ve. Kei khat cu hman thiam kong ka chim rih lo. John Sung timi pa rak um. John Sung timi pa cu Taluk mi si. A pa kha Taluk ram ah pastor rak si. Pastor. Pastor pa i fapa cu John Sung si. A pa pastor si a fale thluachuah pek lengmang hna ca rak thiam tuk. A pa kha pastor si a fale kha a nu paw chung thluachuah pek hna ti si. Kan nih kan fale khi nu paw chung thluachuah kan pek philh sual ahcun an chuah tikah khan thluachuah pek lawng an chuak ko lai cu mu. A nu paw chung thluachuah pek a rak chuak tikah a lu kha ngan tuk ti si. A lu ngan tuk. A hmet lio ah mi nih zei ti a min ah lu ngan ti an sak. John Sung kha mi nih lu ngan lu ngan ti an sak. Ca rak thiam tuk i Taluk ram in USA siang rak kai i PhD kha foi tein a lak chemistry in physics in. USA PhD foi te la PhD science take pan PhD lak pan Bible siang ka va kai pa da va kai pa Bible siang za zong kha a rel di man library vialte rel di ti si tung ca thiam. USA ah science in PhD lak cu hnu ah Bible siang ha va kal i carel ding a tlawm tuk ti te Bible siang cauk vialte va rel di hoi. Ni khat cu Thiang Thlarau nih a chawnh. Thiang Thlarau nih a chawnh. Minung hi khuaruahhar si ka timi cu Bawipa nih khoi ka dah ka chawnh lai tiah kan bawh lai cu chawnh dang hmun ma chia si lai an chawnh ve te hna le nan i teng ko lai teng ti cu nan lo lai ti lo si lo mu Thiang Thlarau chawnh ciammam i khatluk ca rak thiammi vialte le khatluk ca rak relmi vialte le khatluk a rak i zuammi vialte le khatluk vision ṭha rak ngeihmi kha Thiang Thlarau chawnh tikah zei ti a sang tuk i amah a tuahsernak a me tuk a hmuh colh. Isaiah Bawipa na chawnh kha Isaiah cu ti amah chan lio ah Israel siangpahrang unau rak si cathiam bik a si ti su. Israel siangpahrang innchungkhar ah cathiam bik rak si. Ka thiam tuk a ti caah kan siangpahrang vialte kha amah nang mihrut a ruah hna i a zeihmanh poi lo inn ah ummi si ti su. Bawipa nih a chawnh cang kan vawlei ah bok colh ti si. Bawipa aw theih cu vawlei cung kan ti thi kan tuah khomi thil vialte khi a hme tuk a lang. Bawipa na thiang thlarau vun chawnh tikah ti a khuaruahhar tuk i zeidah tuah doctor bawi a lak i PhD a lak i Taluk ram ah kir. America na hin company vialte nih khan kan sinah rian na ṭuan na khat tampi kan i pek lai tiah buai a ngah hlan ah khan an chim cia dih. Kanmah sin na ṭuan kanmah sin na ṭuan kanmah sin na ṭuan tiah an ti. A company rian ṭuan an chim cia dih. Cucu chim cia dih mi sin Bawipa na chon cang ca khan a PhD degree a lak i Taluk ram ah kir. Cu lio ah cun ti vanlawng um lo caah tinbaw in a kir ti si. Tinbaw in American Taluk ram kha thla thum te hnan rau. Tinbaw in a kir in lampi ah tinbaw lampi a kirnak ah khan Bawipa han i chawn a kir tikah cun khua a ruat a ruat i Taluk ram ka va phanh ahcun America hmanh ah hi tluk an ka duh cangmi hi cu company an ka duh Taluk company an ka duh tuk te lai cu ruang company a rian ṭuan lawng ka te ka nu le ka pa nih khan ṭuan ko lo an ka ti te lai timi a ruat i a PhD degree lakmi kha hna a hnok te rili chungah hlonh ta. Rili chungah hlonh na hna na ka hnawh ti. Taluk a phan cang kan rian ṭuan ding ah an au lai i a unau kip nih khan ṭuan ko law na hrut cang maw an ka ti lai timi kha ruat i hi lehhmah nih hin hna ka hnawh lai tiah ti rili chungah hlonh ta. Taluk ram a phan i a pa le nih an rak dong ciammam i American ah PhD lami ca a thiam tukmi company vialte an duhmi pa te an rak dong i inn a phan i a pa nih hal na degree cu na rak phorh maw ti ka pa rili chung ka hlonh ta e ti. A pa zei ruangah ti a hme tukmi kha phorh ka huam lo ti. A ṭhawng tukmi kha rak phorh ti. A pa zei na phorh ti Thiang Thlarau ṭhawnnak ka rak phorh. Thaizing cun thawngṭha chim ti si. John sung kha. Thawngṭha chim i Telegram ban pawl zei ti ka fim tuk a timi hna mithi ruak he nan i lo ti. Keimah ka mithi ruak nan i lo ti. Kan zoh hna kan nih nan chuak tuk mithi ruak nan lo ko e ti. Thiang Thlarau nih an chawnh hna lo caah ka fim tuk ka thiam lo nan ti si i an chawnh tikah nan ruak le hmu te lai ti si ko. A thawngṭha chim vancung kainak ah cu kha timi kha chim rua lo ta ka ka theihmi ah tu le kan nih cu vancung kainak na fian maw? Adam sualnak na tei maw? Hakha hum crusade tuah i inn ngeitu pa le evangel pa an i si ti si. Inn ngeitu pa kha kum 50 le kum 6, evangel pa kum 20 le kum 5 si. Nangmah te hna na ti a re nangmah te hna pa ka si ve ti evangel pa nih ka zuan hoi an i vel nik ti si. Sualnak kong kha zan nga a chim i an i vel nik. Thiang Thlarau ṭhawnnak kong chim lo sualnak kong kan chim tikah kan i vel hnik cang. Inn ngeitu pa ka 50 le kum 6 a si nain ka sual lo a ti bak ti si cu 50 le kum 6 ah khin a mak ve ning cu cu inn ngeitu pa cu ka ti cu. Kum 20 hmanh kan sual tuk cang cu mu cu kum 20 hmanh sual tuk cang mi kum 20 50 le kum 6 ka sual lo ti. Evangelist na sual ko lai keimah hmanh ka sual tuk cang a ti. Nangmah cu na sual ko lai na hrokhol tuk a ti be cu. An i zuan hnawh ti si cu. John sung cu khati khan a kal i talung mi no tam tuk an i thleng ti si. Cu an i thlen bak ah khan Dudia ka ba sit a ra ti si. Vawlei cung ralpi pahnihnak a ra. Taluk mi no vawlei cung ralpi pahnihnak tang hra ong mi vialte khi ralpi pahnihnak an lut dih ti si. Ral an do dih. Ral an do i atu Dr. Kissinger te hna pawl hin tel cu Dr. Kissinger zong vawlei cung ralpi pahnihnak ral do mi. Kissinger atu ah no Australia i Godwell Hang pawl khi tanghra ong i university lut kami ralpi pahnihnak aa telmi lawng te Godwell Hang zong ralpi pahnihnak aa tel cu UN a team hung nga ding ah he te an kan kuat ralpi pahnih ral do mi pa sin ti. Cucu a rak rak cu ralpi pahnihnak cu ani cu ralpi pahnihnak a zeihmanh rel lo khatin thawngṭha chim ko ti si. A kum 41 ah a thi. Thawngṭha chim tuk nak ah ani zong kha ngol a thiam ve ti lo i 41 ah a thi. Thawngṭha chimmi cu ngol a hmang lomi cu thi ta hau ko lai mu. 41 ah a thi. Zeirong a thi timi kha research an tuah i arsa ei tuk ca an ti. Ni khat ah arsa pahnih lengmang ei ti si. Thawngṭha ka chim ka thaum set dan arsa ar pum hnih lengmang ni khat ei ti zing le pum khat zan le pum khat lengmang ei tikah cun 41 ah thi ti. Atu chan mi sibawi pawl nan zoh tikah cholesterol kha tam tuk ti si. Ani cu a rak thei ve lo sai cu. Asinain John sung ka 41 ah thi nain ti. Atu Singapore rampi hi tluk thluachuah pe mi hna hi John sung i a hrin ṭhami lawng te an si ti si. Singapore rampi hi tluk thluachuah a coter mi hna hi atu Singapore ram i pastor kum 80 minung vialte khi John sung sin a hrin ṭhanmi lawng te an si ti si. Timote tau ti pawl a khu Rangoon ah tu khi biakinn ngan pipi rak sak mi hna khi Rangoon ah sponsor an rak tuah i kan Laimi pawl kha biakinn ngan pipi an sak piak ting zanga ting thong khat ba sak piak hna khi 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 John Sung sin ah a hrin ṭhanmi lawng te si ti si. Ram pakhat kha Thiang Thlarau a chawmi pakhat nih foi tung na remh khawh. Cu lawng ah ka ruah lengmang mi cu Jesuh Khrih zultu pahlei hnih ka caan thiam lo na vawlei pian rem dih kan i laimi kan zaten thawngṭha kan thei homan rem lo. Amak tuk ti cu evangelist kan tam tuk nain homan rem lo. Kawlram han kan rem kho lo cu mak tuk ti cu. Zultu pahlei nih zeihmanh ni put lo, namte zong ni put lo, thingtan zong ni put lo, Bible cauk hmanh ni put lo, Bible cauk hmanh sok lo cu mu, Bible cauk hmanh ni put lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak te an kal i vawlei cung pian rem ko cu. Ni le kan nih Bible ca a phor in kan phor ri taktak mi NIV study deke kan ti kha mirang holh he ve kan i phor i ahohmanh an thleng lo. A donghnak ah kan Bible cauk a khat deuh kan i vel hnik. Rangoon ah King James le NIV an i vel hnik cung. King James an ti NIV te hna cu ka thi hlan lo ka rel lai lo. A um le um lo lawng ka thei lo. King James ka rel. Pakhat pa nih King James cu ka voi hoi nak ka ruat. An i vel hnik ko cu. Thiang Thlarau ṭhawnnak he kal lomi cu fim kan i cuh lengmang. Fim kan i cuh lengmang. Thiam kan i cuh lengmang. Kha. Cu John Sung cu kha pahnihnak John Calvin. John Calvin John Sung cu thong kha 40 ah kan hnulei kum 60 te ah tu cu kum 40 te si mu kan hnulei te si ko. John Calvin cu ti 1500 kum 40 ah John Sung nang kum 500 upa deuh. 1500 kum 40 ah John Calvin cu Switzerland ram ah Bible ca hi a rel tuk nak an zangkhat ah nazi pali lawng it. Zangkhat nazi pali lawng it. Kei zong ka John John Calvin atu ka khu ve nazi pali lawng it ding ka to ka to na thi lai si bawi ka ti ka rim tuk tu pariat it cang ka thleng zok. Hlan lio kan pa le pawl cu sibawi te nan chim ngam ro lo ta. 53 a thi ve. 53 a thi. John Calvin cu zan khat ah nazi pali lawng ai di Bible ca hramthawng dong tiang rel. A rel lengmang, a rel lengmang, a rel lengmang, a rel lengmang zei an ti. Nazi pali lawng na itmi hi pariat in it law tiah an ti. Bible ca rel ding nazi pali ka sung lai a ti. Kan i Laitlang le evangelist cu Bible ca rel ti lo mu rapture a ra lai i Thawngtha ka chim man lai lo ti si. Rapture ra thla ka chim da lai kan ti. Thaizing rapture ra lai ka chim man lai lo. Ani cu Bible ca ka rel man lai lo a ti. Cucu Nazi pali a rel i Nazi pali i di Bible ca hram thong dong tiang he a rel lengmang a rel lengmang a rel lengmang a rel lengmang zeite hnu ahcun Bible ca cang chung i biafang pakhat te hi ti kaltak ka siang ti lo a ti. Genesis a ngan pakhat hme pakhat in Bethlehem ngan 22 hme 21 tiang khi Bible chung biafang pakhat hi kaltak ka siang ti lo a ti. A man tam tukmi ka hliah ti. Kannih cu thaizing ah sam ngan 23, kiptu ah sam ngan 23, kan thi lai zong sam ngan 23. Kan kan hi hi ka duh bik kan ti si hoi. Jesuh Khrih a chimmi pakhat man duh lo in sam ngan 23 lawng te kan ti. Ani cu biafang pakhat hmanh kal tak kho ti lo a ti. Cu John Calvin 1540 John Calvin nih cun Switzerland pi thluachuah pek i kum 4 pek thluachuah. Tutiang hi Switzerland thluachuah kum 4 co. Switzerland thluachuah cu ti mi nih an dawi lengmang nain an tlai kho lo. Tlai kho lo. Zeitik hmanh an tlai kho lo mi nih. Tlai kho lo. Curuangah Korea siangkai ti ka hoi len tam tuk i Korea pawl an ka chim 1990 Philippines ah Korea ka hoi le siangkai timi vialte an kai ti 94 tiang an kai ti Korea kan va kal. Zei an ti? Korea mino vialte cu ti Switzerland thluachuah kong chim cang ca khan Korea mino cu ti Bible carel in rawl ul in Switzerland va kal kha an i thim. Rawl ka ul lai i Bible ca ka rel lai i Switzerland ka va kal lai i Switzerland thluachuah kha ka va zoh lai. Kei zong kha an ka chawnh ve i an zawtnak ka cungah tlung ve i kei zong ka Bible ca ka rel ve rawl ka ul ve lai Bible ca Switzerland kal ve lai ka ti ka kal bak ve ko kal bak ve ko. Switzerland ka va kal i John Calvin umnak ka va zoh, Zwingli umnak ka va zoh, Calvin umnak ka va zoh. An hram kha he ka va kawl ve. Ka va kawl ve. An hram kha va hmuh cu a fiang tuk, a fiang tuk. Annih cu a hram kha an tlaih khawh. Ni nih kan nih zumtu pawl cu a theipar kan tlaih tuk nak ah khan Vancung kan phan dih cang kan thi hlan ah. A theipar kan dawi sawsawh, a hram an tlai lo. A hram an tlaih khawh. Cucu Korea pawl cu zei an ti thongkhat zakua 90 kum ah khan mino pawl zei an ti kum 20 chungah Switzerland kan lonh lai tiah thla an cam i rawl an ul i bel caan rel. Thongkhat zakua 90 kum 20 cu 2010 ah Switzerland lonh ding si. Lonh ding si. Atu 2020 cu an lonhnak kum hra phan cang lai. Nikum ah 2023 ah Korea ka va kal. Korea ka hoi le pawl kan i tong. Switzerland cu nan lonh cang maw tiah ka hal hna. Zei an ti? Kan phan nemmam lo an ti. Kan phan nemmam lo. Zei ruangah tiah ka hal hna i a lenglei kan doi sual e an ti. A chunglei an doi lo. Switzerland rumro kha kan mino kan thlan hna lai. Atu Switzerland ah ka lo Korea lawng te nan hmuh lai. Lampi zong ah Korea mino an ṭhu ko lai. Anih cu Switzerland kha Calvin nih thluachuah a pek timi kha pem ti loin zeidah thluachuah an co hnawhchanmi timi kha an dawi cang cu. Theitlai an dawi cu. Crossing the Lord nan ti maw, crossing the land nan ti maw, crossing the brain nan ti maw. Cu zong cu ka va kal ve. Oh. Atu a kalmi cun um lai cu hman an i thla ciammam ke cu tangka ka pe kho ve lo, ka thla man ve lo, a hla pin ka zoh. Mino pawl cu tangka an pek an vai thla. Crossing the land ahcun a lenglei khan dawi cang. Atu Korea mino cu ti rawl ul in Bible carel in Thiang Thlarau ṭhawnnak tawn in vawlei thlen kha i tim ti loin Josin i zai in sam kha i mer in makeup i thu in hnakhawng a permi zong kha dinter hmasa hnu ah aa dawh lomi zong dawhter in vawlei cung mi mino te hlen dih an i tim cang. Kha a hlengmi hna kha cancer an zaw dih. Korea ka phan da Korea mino cancer a tam ning hi kal mi an tam ning hi a thi mi an tam ning hi lengle dawimi cu ti taksa kha a man lo nan hlawt. Min ta min timi a min thangmi pathum an chuah khin a thimi zakhat minung zakhat nih min min thang pathum kha an cawk. 10% a min thang lo. 90% cu investment an, an, an taksa an, an hlon dih. Kha atu cu Switzerland thluachuah comi kha theitlai an dawi tikah an tlai kho lo. Kei zong Switzerland ka va zoh tikah theitlai ka dawi lo. Calvin ka va dawi. Zwingli ka va dawi. Cu hnu ah atu lio ah Switzerland thluachuah comi hi John Calvin si ti lo Calvin Calvin cu thongkhat zakua 40 ah thongkhat zakua 40 cu Calvin i kum 400 tlinnak ah Calvin Calvin kha Calvin bantuk Bible carel i Thiang Thlarau ṭhawnnak a co i Switzerland rampi kha thluachuah pek. Thongkhat zakua 44 ah Germany ram cu thluachuah co tuknak ah aa porhlaw i Hitler nih vawleicung vialte ka thah dih lai ti. Thluachuah theitlai dawimi hna cu a porhlawtnak an phan colh lengmang. A hram a dawimi nih thluachuah hram an tlaih. Sorry, Myanmar lum pa ro no. Eh. Ka thot tuk na mu Myanmar saka ka mi tua. အခု1940မှာကာလ်ဘတ်ထွက်လာတယ်။1944မှာဟစ်လာကဆွစ်ဇာလန်ကိုသိမ်းပိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့ဆုံးဖြတ်တယ်အစည်းအဝေးမှာ။နက်ဖြန်မနေ့၈နာရီမှာဆွစ်ဇာလန်ကိုသိမ်းပိုက်မယ်။၈နာရီခွဲမှာသိမ်းပိုက်ပြီးသားဖြစ်ရမယ်။ဟစ်လာဆိုမိနစ်ဆောင်ထမဆွစ်ဇာလန်သိမ်းမှာမိနစ်ဆောင်ထမလောင်လာရသည်မနက်၈နာရီမှာသိမ်းပိုက်မယ်။၈နာရီခွဲမှာဆွစ်ဇာလန်သိမ်းပိုက်ပြီးပြီ။ဇာနာမီတင်တော့ဇာနာမီတင်တော့ Switzerland nih thlarau lei pa ka si Bible ca ka rel thawngtha ka chim timi vialte kha Germany Hitler an huat tuk caah American an tli dih. American an tli dih. Thaizing cu Hitler a ra cang lai an ti American an tli dih. Zarkhat chung an tli dih. Kalbak kha tli lo. Kalbak tli lo. American a tlimi thlarau lei pa vialte kalbak khan va kal hnawh i kan in siang lo tuk e nangmah bantuk minung Thlarau lei pa, Bible ca relmi, Thiang Thlarau ṭhawnnak a comi, kan in siang lo tu Hitler nih an thah lai. Zeiruang ah Dietrich Bonhoeffer thah cang. Bonhoeffer thahmi pa nih an thah lai tiah an va ti. Kalbar nih zei ti? Hitler nih Switzerland ramri hi a vun lam lai i ramri chunglei ah a ke ke khat a kar a si ahcun ti Pathian um lo rak ti te u. Keimah ka um caah a lam lai lo a ti. Cu zan bak ah Hitler a thi. A lam lo. A lam bak. Zan meeting an tuah lio bak ah thi. Meeting an tuah dih bak ah thi. Thaizing lak ding ti meeting an tuah dih bak ah thi. Kalban nih zei ti keimah ka um caah hin a lam lai lo a ti. Kha Eden dum a ser khawh. Huhphenhnak taktak Thiang Thlarau ṭhawnnak si. Curuangah Switzerland cu a ti thluachuah an comi kum 400 an peh caah ni ni ah ahohmanh an dawi kho lo. Dawi kho lo. Lenglei dawi cu a foi tuk nain chunglei a dawi kho lo. Chunglei cu ti mi nih zei an rel lomi te khi si. Mi zei an rel lomi te. Mi nih zei an rel lomi chunglei kha kan dawi kho lo. Korea nih a dawi nain atu Korea cu ti 1998 ah Asia sipuai piakat an ti. Korea le Japan sipuai a rawk. 1998 ah. Cu sipuai a rawk ah khan Korea zohsin lo ngan vialte rawk dih. Korea company an rawk, bank a rawk. Thluachuah an comi aa porhlawmi vialte an rawk dih ve. Japan zong a rawk. Japan hi 1992 ah hin vawlei cung i World Bank hi kanmah nih kan lak lai tiah an i cuh. America nih a tlaih ko mi kha America kan zolh lai tiah an ti. Japan bank kha World Bank nak a rum deuh tiah an ti pathum. World Bank nak a rum deuh mi bank pathum Japan nih an nei 92 ah. 1992 ah World Bank nak rum deuhmi bank pathum an nei Japan nih. World Bank kan teng pai lai ti si. 98 ah Asia sipuai piak ka Japan in aa thok. A pathum te tla dih. World Bank cu a tla lemmam lo, a zeihmanh pawi lo. Japan a tla dih, Korea a tla dih. Company, Asia company rawk. CEO pa mah le mah aa thah. Devu CEO mah le mah aa thah. Kei Hong Kong ka um lio si, Hong Kong ka hotel ah an i thah. Ka tlun ah hotel kan bak ah an i thah. Mi nih an that lo, anmah te an i thah. Korea mirum vialte an i thah, anmah le mah. Japan zong an i that. An i that hlan ah an chan ding ah caan tial tak dih. A ka that tu ho man um lo, keimah ding ka thami si an ti. Ni that. Cu tikah Korea yosin lo an tla dih ve. Cu a tlak dih lio ah khan Korea i zan nazi 6 in zan nazi 10 tiang praise and worship a tuahmi honorary church timi mino pawl university siangngakchia lawngte Korea ka va kal lio ah minung 3000 Johnny ni zan nazi 6 in zan 10 tiang hi praise and worship nazi 4 an tuah. Kei zong ka va tuah ve, nazi 4 ka dir ve i ka pum vialte a hit dih, ka pum um ti lo ti tiang ka theih tiang tiang nazi 4 ka dir ah khan ka tlau dih, ka thari vialte tlau, Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat tu ahcun kaa thei ti lo. Nazi 4 hla sami cu honorary Cacawn ni lizan nazi 6 in 10 tiang hla sami mino nih khan zohsin lo ngan thar an chuah, ngaihthiamnak nun drama an tuah. Khakha vawlei cungah min thangmi si. Atu Korea ka hi zo law min ta min mi khi lehrul lo in an inn lama an inn an an inn lama an inn lama an inn lama hnu an nangmah zong na lungtho cang lai. Amah le na tang cang lai, na zun a chot tiang na tang ko lai. Tei seh na ti lama tei lo na thi ko lai. Taluk ka cu si lo, an lehrul an lehrul an lehrul, an tha di an tha di an tha di hnu mah kha anmah lawng tang. Taluk ka cu lehrulhnak Korea cu si lo, an ti lama a inn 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 lama a dong tiang in ko. Cu drama nih vawlei cung pi tei ko. A rau hlan ah zeidah cang? Cu honorary church mino nih an tuahmi drama vawlei cung pi a min a vun thangmi cu Korea University vialte nih khan a form kha a tu an khoi tu cu Korea ram ah khan university pi kha Yoshin University hna an tuah i drama university hna an tuah i an cawnter i atu vawlei cung pi an phianh tikah cun kha i a hram kha an thlau. A hram an thlau cu Korea drama cu zeidah cang, vawlei cung min thang bik sian i zuamnak ah Michael Dong Long Stein, Michael Dong Long Stein an ti an lam cang. Michael ning king kanang kanang kanong teng Bong Long Stein king ning kalong Bong Long keng ang kang keng ning Stein ati. A sullam zong ka thei ve lo i mu. Rangoon ah kanan sleng kanan sleng ti kanan la singa dek rua i mu. Cangai ka rak ruah cu. Super kanan sleng super kanan sleng ti cangai ruah rua i. Vawlei cung i minthan kha ni cu cang i atu cu Korea mino kha khuate le ho man um ti lon tu cu Seoul ah an i pum di Seoul in khan hi ti tiah ti hi 1 million phan cang ti dollar 1 million mino vialte Seoul an um di cang i khuate le va kal lak kha thong hra kan in pek ti an kal du ti lo ti si Joshin minta si long te ni cu di cang Korea mino kha tu cu zei si Khrihfabu tla bak Thong 80 ni pumnak Khrihfabu kha thong khat hrawng lawng tang. Ting riat ni pumnak Khrihfabu ting khat hrawng lawng tang tla cung ko tu hi. Biakinn zong khat tla cung ko ti si. Zei ruangah a hram na kal tak ni cu ti theitlai nih an ei lai. ကျွန်တော်တို့အရင်းမြစ်ကိုထားခဲ့တဲ့နေ့ဟာအတိပွင့်ရဲ့အစားခံရမယ်။ Atu zong America phanmi kan Laimi zong kha khuate lei in a hram tein kan ra i zan-khat dei thla cammi, zan-khat dei rawl awlmi tein kan ra i Malaysia Bawipa nih a kan chiah i rianṭuan thiamnak a kan pek dih. Malaysia rianṭuan thiammi kha America nan phanh cang kan nan hman tikah cun ṭihnak zeihmanh ngei lo rian nan ṭuan i atu cu ar inn zuatnak zong ah kal ngammi lawngte nan si, sushi zong ah kal ngammi lawngte nan si. Khakha a hram nan tlik tak sual i a theitlai nan nan fale cu chawnh khawh min si ti lai lo. Nan chawnh ah khin si zawn lo lai. Ka daw da nyam ti lai. A hram a tlai kho lomi cu minung an nautat. Minung an nautat. A hram a fekmi lawng nih minung kha an upat. Curuangah tuzan ah rawl ulh naa thok lo si ahcun Bible ca na rel hom bal lai lo. Siavanong nih rawl ul dari a thi an timi an tam taktak keimah kha mi nih an ka huat tuk. An ka huat tuk. Thantlang ka va kal ah khan zei ti siavanong ra ti eze ti inn chungah lut dih. Zeirong na lut tiah ti ai rawl lak ti sual lai an ti. Kei cu mi vialte kha rawl ul ti tu an i ruah cu si lo. Zalong tein rawl ul duhmi kha tha ka pek. Rawl ul aa tim lomi pakhat rawl ul ka ti bal lo. Zalong tein Bawipa ton duhmi kha tha ka pek. Kha rawl ul cangmi kha cu zohkhenh ning ah ka pum ka pe ve. Ka pe ve. Ka chan vialte hi rawl ulmi zohkhenh ding ah ka pek ngam. Pek ngam. Pum ka pe ve. Ka fung ah hin a ka chawnmi hi rawl ulmi lawng te nan ka chawn ve ko. Mirum nih an ka chawn bal lo. Mirum pawng zong ka um manh lo. Mirum zong thla ka cam piak manh lo. Rawl ulmi lawng te nan ka chawn. Rawl ulmi lawng te sinah ka chawn. Cun rawl ulmi nih an duhmi Baibal ca kha Bawipa na ka zaangfah i ka relmi lawng te kha rak si ve tikah cun ka relmi te kha he ka chimh ve hna. Atu cu kum 4 vision ka ngei ka ti. Thaizing ah rapture ra cang lai zei bantuk nan chim an ka ti hoi. Siselaw rapture na ma va kal u la ke cu hnu ka ra te lai mu ka ti hna. Zeiruangah rapture timi biafang te hna kha Bible ca ṭha te rel lomi nih an chuahpi mi si. A ram thong dong tiang va rel u law rapture tlau lai. Bible ca cu an duh bikmi te an lak i Thessalon kuat khatnak a ngan panga a hme 13 cun Daniel cun Biathlam an ti a dang vialte an kal tak dih. Na duhmi na lak a si ahcun a si kho lomi hmang lai lo. Nungak a dawh bikmi vai thim law kan nupi kan ṭhit te va ti law a ngah ko lai cun an duh lai lo. Bible ca duh bikmi te thimmi nih khan an duh hlei lai lo, thluachuah an pe hlei lai lo. Ka ṭhit te lai na ti lengmang lai i zotung hla he na lo lai. A chaw sungah mi nan zui bi lo nga zu lei me lo mi nan pio tua chai hmam ho. Zotung ta chim a si de. Chuaka laku let tha me lo ta te long ta chin sa de. Zu nih kan thlapa kha kan ṭhit te lai e tiah a nun chung hla phuah ti si. A hla zong ka thiam dih. Zu cu a men lo e, a nun chung hla phuah ngammi cu kan nih rep chia kan hngak lengmang kan thi tiang hngak. A chimtu pa a thi, a dang a rak chim ṭhan hoi, a chimtu pa a thi ṭhan hoi. Paul chan in an ti hoi i Paul chan an rak thi lengmang kum thong hnih an thi a ra rih lo. Paul cu kha ṭha tein rel lo ca su. Paul cu kha Roma ngan pakhat a hme pakhat in rel law Roma ngan 16 na phanh ah khin Paul cu kha ka zate khi vancung pennak lawngte si vawlei cungah hman dingmi lawngte si nain vancung ah hman dingmi kan rak ruah sual cu. Curuangah Baibal duh a thimmi hna nih khan an duh bikmi cu an ngah ko nain thluachuah an co lo. Bawipa nih an pekmi te bak kha Thiang Thlarau nih an chimmi te bak kha na zuan hnawh ahcun Mirang holh ahcun worth living for nun man a um taktak kuro pi re ya tan sin na saka pyo re ya ma chun sa ti mi chi te a ta ta ha ta mu chi lo ne ta mu chi lo ne Adam i a miu Adam i biakam dak a mi hna nih khin an nunnak zeihmanh rel lo an nunnak zeihmanh rel lo zeiruangah Bawipa kut nih an pemh lo caah Adam ye sa choma shi le lu le tro ate ko tamu ma thau ba pilo so phaya takin leiya man tru ma tiu. Abraham tefa nih an taksa kha Bawipa sermi ti an theih. Asinain an i porhlaw tuk hoi. An i porhlaw tuk hoi. Jesuh Khrih biakamnak ruangah rami Pathian fale nih cun Bawipa sermi kan vun theih deuh, a man a tam deuh, kan vun theih deuh, a man tam deuh. Atu keimah ka man ka vun chim lai mu. Nan duh rak ka caw u. Ka taksa pi hi tu hi American cauk ka rel lengmang i minung pum hi the American zi hnung in e American in zi hnung in kan caukat pahnih kal pahnih mit pahnih kan thahri vialte kan pum vialte hi 6 billion man si an ti 6 billion cu ruangah ka pum hi 6 billion man. Pahnihnak, ka lungput hi Bawipa nih vancung le Pathian fa ka ser cang caah ka lungput hi 6 billion cu tlawm tuk a zuar lai lo. A tlawm tuk. Elon Musk a ngeimi tangka vialte zong ka zuar lai lo. Zuar lai lo. Ka lungput a man tam tuk cang. Kha Pathian fa ka si caah ka thlarau cu vawlei in ka thleng lai lo. Takaba long le male ro. ဖယားသားဖြစ်လာပြီးတဲ့နောက်မှာတန်ဖိုးကိုကြည့်လိုက်တော့တန်ဖိုးတအားကြီးသွားပြီခန္ဓာကိုယ်လည်း6တန်းတန်း6000စိတ်နှလုံးသားလည်းတအားတန်ဖိုးကြီးသွားပြီ mindset အောက်နောက်အမြင်လည်းမယောင်တော့ဘူးမယောင်တော့ဝိညာဉ်လည်းကဘာကြီးနဲ့မလဲတော့ Bawipa sin vawlei in thlen khawh si lo ti cang. Pathian fa si hnu kan man tam ning hi vun pe mu si lo. Atu le kan hman nak zawn tete a man foi ning khi. A man foi tuk ah ka vapa nu ka huat tuk e timi tuktak men ah kan hman. Yak khama ti ba si sura lo ne chim chung ne. Ka unau pawl an ṭhat lo ning hi ti cu kan hman. Ka unau pawl an ṭhat lo te kan thin hung i khaini kan ei chih. Kan lungthin a sifah lawng si lo khaini kan ei chih rih hoi. Ka man tam tukmi kha kan pemh lo ruangah phaya takin ta timi sa chot te tabo ma pau to chang tang bu ma ti to chang အတုံးချက်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ကအလုံးဖြုံးတီးတယ်ရှင်ယောဟန်ခန်းကြီး6ငယ်7 Johan an pruk a mel hei nia Jesuh nih zeiti let nothing be wasted zeite hmanh thlawh hlah u hi biafang pakhat te hmanh thlawh a duh lo vawlei a rawh hlan lo ti ka biafang pakhat hmanh thlawh hlah u ti Cucu a biafang kan pumsa zong in zeite hmanh thlawh hlah u. Let nothing be wasted. Zeihmanh thlawh hlah u. Tutan cu Bawipa nak zaangfai can tampi nan kan pek caah ka lawm tuk. Pariat le minute 50 tiang nan ka chimter i kan zoh hna i nan lungthin ka hmuh tikah pahra tiang zong chim ning ka lo tuk nain thaizing cawn ni khat cu American pawl an huat bikmi ni si. Hla zong na ti. Rainy day and Monday always make me cry. Monday nih a kan ṭapter lengmang. Siabau nih a kan ṭapter le hoi lai mu. Senai thi doi no mane phen mane ngu me. Yau nan phia sing ngam ji bi ba si. Amen. Amen.